주님 감사합니다. Señor, te damos gracias. 이번에 수양회를 허락하시고 또 진리를 사모하는 사람들 함께 모여서 말씀을 배울 수 있도록 도와주심을 감사합니다. Te damos gracias por permitirnos a tener este retiro y gracias por llamar a muchas almas enfrente a tu palabra de verdad. 이 말씀을 통해서 하나님을 올바로 만나며 구원함을 받을 수 있도록 도와주옵소서. Ayúdenos para que podamos recibir la salvación por medio de estas palabras que se predican durante el retiro. 각 사람 마음을 살펴주시고 각 사람 생각을 붙잡아 주셔서 귀한 말씀만 온전히 깨닫게 도와주옵소서. Revise a los corazones de cada uno de nosotros y guíe a todos nuestros pensamientos para que podamos concentrarnos solamente en tu palabra. 말씀을 전하는 입술도 주 성령님께서 친히 인도하시고 주장해 주옵소서. Y por medio del Espíritu Santo, guíenos, por favor, también a los labios de todos los que estén predicando tu palabra. 모든 것 주 성령님께 의지하며 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Todo confiamos en tu Espíritu Santo y hemos orado en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén. 자, 오늘은 한 민족 이스라엘 민족을 함께 좀 살펴보려고 합니다. Hoy vamos a ver sobre un pueblo que es Israel. 자, 읽어 주시죠. Salmos capítulo 59, versículo 13 dice: Acábalos con furor, acábalos, para que no sean, y sépase que Dios gobierna en Jacob hasta los fines de la tierra. Selah. 자, 하나님께서 한 민족을 선택을 하셨습니다. Dios eligió a un pueblo. 그게 바로 이스라엘입니다. Eso es Israel. 자, 우리가 하나님을 올바로 알고 만날 수 있는 방법이 여러 가지가 있습니다. Hay muchas formas de conocer a Dios. 첫날 우리가 창조주 하나님을 배웠고 El primer día habíamos aprendido sobre el Dios de la conciencia. 자, 오늘 또 인간 역사의 과거의 역사를 배웠습니다. Y hoy hemos aprendido sobre la historia del pasado. 자, 오늘 이 시간은 이스라엘 민족을 통해서 하나님을 우리가 믿을 수 있고 만날 수 있습니다. Y a través de esta palabra podemos conocer verdaderamente a Dios. 자, 이스라엘 민족의 역사는 저와 여러분에게도 해당이 됩니다. Porque la historia de Israel no solamente termina en Israel, sino también nos llega hasta nosotros. 왜 그러죠? ¿Por qué? 이스라엘은 저기 중동 땅이고 우리와 아무 관계 없는 것 같잖아요. Porque se parece como si no tuviera ninguna relación con nosotros, porque es un país que está en Medio Oriente. 자, 아르헨티나는 자원이 풍부하고 또 석유가 나서 좀 덜 영향 받을 수 있죠. Claramente, Argentina es un país donde tiene muchos materiales y también es un país donde sale petróleo. Por Sí. eso no tiene tantos problemas, no se afecta de mucho desde el Medio Oriente. 여러분 텔레비 늘 보고 있죠? Todos miran la televisión, ¿no? 지금 전쟁 중에 있어요. Ahora, en el Medio Oriente están en guerra. 어느 나라입니까? ¿Qué país están en guerra? 이스라엘. Israel 이란. y Irán. 예? 여기도 말씀하고 있어요. Aquí también dice, 예? 하나님께서 이스라엘을 선택하시고 그 민족을 하나님께서 통해서 자기 자신을 나타냅니다. Dios escogió a un pueblo, Israel, y por medio de ese pueblo se muestra a sí mismo. 그래서 독일의 프레드릭 대제왕이 얘기합니다. Por eso el emperador Federico dijo, 정말 하나님이 계시냐? ¿verdaderamente existe Dios? 신하들이 답합니다. Y sus siervos respondieron al rey, 예, 그렇습니다. sí. 하나님이 계시다라는 것을 한마디로 한번 말해봐라. Entonces el emperador dijo, volvió a decir, muéstreme la existencia de Dios con una sola palabra. 예, Y sus siervos dijeron, sí, Señor, 이스라엘입니다. 이스라엘. es Israel. 예, 이스라엘 역사를 보면 그 배후에 하나님 계셔요. Viendo la historia de Israel, detrás de Israel está Dios.
그 민족을 통해서 온 세상에 하나님 계심, 살아계심을 증거합니다. Y por medio de ese pueblo testifica la existencia de Dios. 예, 그래서 이스라엘하고 전쟁하면 안 망하는 나라가 없어요. Entonces no hay un país no hay ningún país que puede vencer a Israel. 역사 속에서 이스라엘을 대적해서 안 망한 나라가 없습니다. Porque no hubo un país que no pereció luchando Babilonia. contra Israel. Babilonia también fue así. 로마가 그랬고 Roma también fue así. 우리 시대 1차 세계전, 2차 세계전 다 이스라엘과 연관이 돼 있습니다. Toda la Primera Guerra y Segunda Guerra está relacionado con Israel. 마지막 때도 마찬가지입니다. En los últimos tiempos también. 이스라엘과 이란하고 전쟁을 하지만 그 배후에 하나님께서 이제 징벌하십니다. Porque ahora Israel está luchando contra Irán, pero detrás de Israel Dios está en detrás de Israel. 예, 여기 말하고 있는 거예요. Aquí dice, 읽어주세요. acábalos con furor, acábalos, para que no sean, y sépase que Dios gobierna con Jacob hasta los fines de la tierra. 마지막 때가 되면 하나님이 마지막 전쟁도 기록해 놨어요. Cuando llegue el último tiempo, la Biblia también está escrita sobre la última guerra. 그 마지막 전쟁에 앞서서 벌어지고 있는 예고편이 지금 벌어지는 전쟁입니다. Y ahora solamente es una muestra de la última guerra. 그래서 하나님께서 한 사람을 택했죠. Por eso Dios escogió a una persona, 아브라함입니다. y es Abraham. 우리 오전에 창세기 11장 바벨탑 사건을 배웠습니다. En Génesis capítulo 11 habíamos aprendido sobre el Torre de Babel. 예, 바벨탑 사건 이후에 하나님 찾는 사람이 한 사람도 없어요. Desde el momento de la Torre de Babel, no había ninguno que buscaba a Dios. 하나님 믿을 수가 없습니다. No creían en Dios. 거짓이 판쳐도 진리가 없다면 하나님 올바로 믿고 섬길 수 없어요. Si hay muchas mentiras, es difícil de creer la verdad. 예, 그래서 한 사람을 부르고 아브라함을 통해서 이삭을 낳습니다. Por eso Dios escogió a Abraham y desde Abraham nació Isaac. 이삭을 통해서 야곱이 낳고 Y de Isaac nació Jacob 야곱의 이름을 이스라엘로 바꿔주셔요. y cambió el nombre de Jacob a Israel. 예, 그래서 지금의 이스라엘은 야곱의 이름입니다. Entonces ahora el nombre Israel es el nombre de Jacob. 예, 이게 이스라엘 국기죠. Esto es la bandera de Israel. 예, 다윗의 별, 승리의 별입니다. Y la estrella que está al medio se llama estrella de David. Es estrella de victoria. 다윗 시대에 가장 강한 나라가 됐고 천하를 평정했습니다. Porque en los tiempos de David, Israel era el país más poderoso y era quien había tenido el poder más fuerte en todo el mundo. 지금도 그들은 다윗의 그 번영과 영광을 그리고 다윗과 같은 나라를 꿈꾸고 있습니다. Hasta ahora los israelitas esperan llegar a la prosperidad y la gloria de los tiempos de David. 지도가 있기 전에 하나님께서 에스겔에게 세상 중앙에 거하는 백성이다라고 소개합니다. Antes de que creó el mapa mundial, Dios dijo a través de Ezequiel que Israel era el que mora en la parte central de la tierra. 예, 이 지도는요 13세기 들어와 가지고 해리 포터가 세계 지도를 그리고 지금의 이제 지도들이 나타난 겁니다. El mapa mundial fue creada en el siglo XIII por un hombre llamado Hereford. 그 전에는 지구 중앙이 어딘지 동쪽이 어딘지 솔직히 알 수가 없었어요. Y antes de eso no se podía saber dónde era el centro del mundo y tampoco sabía dónde era el este, dónde era el oeste. 근데 하나님이 2600년 전에 세상 중앙에 거하는 백성이다라고 소개하고 있습니다. Pero hace 2600 años, en medio de la Biblia, Dios dijo que Israel era el que mora en la parte central de la tierra. 여러분 여기에서 지금 전쟁이 벌어지고 있는 거예요. Ahora en este lugar está ocurriendo guerra. 예, 딱 중앙입니다. Está en el centro. 왜 하나님이 그를 택했느냐? ¿Por qué Dios escogió a él? 여기 한번 읽어주세요. Dice, no por ser vosotros más que todos los pueblos os ha querido Jehová y os ha escogido, pues vosotros erais el más insignificante de todos los pueblos. 가장 적다고 돼 있어요. Es el pueblo más pequeño, 이스라엘 땅이 굉장히 작습니다. porque la tierra de Israel es una tierra pequeña. 자, 이게 세계 이스라엘 지도를 여기 그려놨어요. Ahí está el mapa mundial, el mapa de Israel. 예, 면적이 20만
425km²입니다. La superficie de la tierra de Israel solamente es unos 20.425 kilómetros al cuadrado. 자, 아르헨티나는 얼마예요? ¿Cuánto es la superficie de Argentina? 2.780.000 kilómetro cuadrado. 몇 배가 큽니까? ¿Cuántas veces es más grande que Israel? 136배가 커요. Es 136 veces más grande que la tierra de Israel. 부에노스아이레스만 봐도 여기 307,000 부에노스아이레스 10배가 큽니다. 10배. Solamente contando la superficie de Buenos Aires es 10 veces más grande que todo el país de Israel. 엄청 작죠, 그러니. Entonces es una tierra muy pequeña. pequeño. 위에서 아래까지 5시간이면 다 도착해요. Desde el norte a sur, solamente viajando 5 horas puedes llegar desde el comienzo hasta el final. 꼼부스. 노 아비용, 꼼부스. 그리고 서쪽에서 동쪽까지 2시간이면 가요. Y desde el este hacia el oeste, solamente tarda 2 horas en llegar del comienzo al fin. 여러분 커요, 작아요? ¿Es un país grande o pequeño? 뭐 치키티또. 근데 딱 중앙에 거예요, 세상 중앙. Pero es el país que mora en el centro del mundo. 자, 그들의 역사는 미리 기록이 돼 있어요. Toda la historia de Israel fue escrita de antemano. 그걸 예언이다라고 얘기해요. Y a eso se le dice profecía. 오전에 배웠죠. A la mañana habíamos aprendido. 아브라함을 불렀는데 아브라함이 아들을 낳기 전에 벌써 예언한 거예요. Dios llamó a Abraham y antes de que Abraham tenga hijos, Dios profetizó de antemano. 종살이 할 것이다. Dijo que su descendencia iba a ser esclavizados. 그래서 400년 종살이 할 것인데 그게 그대로 이루어졌고. Y dijo que a su cuarta descendencia todos sus descendientes iban a ser esclavizados durante 400 años. 400년 종살이해서 거기서 꺼집어내는 게 하나님의 능력입니다. Y desde los 400 años de esclavitud, Dios, si los salva, eso es poder de Dios. 그래서 그 민족은 미리 예언된 역사, 그게 기록됐고 그 예언의 말씀을 그들은 이루고 있어요. De la misma forma, toda la historia de Israel fue escrita de antemano y su historia se van cumpliendo tal como está escrita en la profecía. 오전에 우리가 400년 종살이 꺼집어내면서 홍해바다 건너고 파라 왕이 그 죽은 그 증거들을 살펴본 겁니다. Y por la palabra de mañana habíamos visto cómo los israelitas salieron hasta el Mar Rojo desde los 400 años de esclavitud y se cruzaron el Mar Rojo. 작은 나라, Es un pueblo pequeño, 중앙에 가는 나라. pero el pueblo que mora en la parte central del mundo. 근데 그 나라를 통해서 하나님이 세상을 다스리고 세상을 움직여 가십니다. Pero por medio de ese pueblo, Dios guía y mueve a todo el mundo. 왜? ¿Por qué? 하나님을 증거하기 위해서요. Para testificar a Dios. 그리고 왜 그들을 택했느냐? 이 성경을 기록하기 위해서입니다. ¿Y por qué los escogió? Para hacer escribir la Biblia. 세 번째는 En tercero, 아담 하와의 죄로 말미암아 하나님과 관계가 끊어진 것이 이 땅에 예수 그리스도로 오심으로 그 관계를 회복하기 위해서 한 민족이 필요했던 거예요. la relación de Dios y la humanidad se había cortado por los pecados de Adán y Eva, y esa relación cortada se necesitaba restaurar por medio de la llegada de Jesucristo, y necesitaba un pueblo para la llegada de Jesús. 그래서 하나님께서 자기의 계획과 비밀을 이 유대인들에게 이 말씀을 맡긴 거예요. Por eso Dios encargó la palabra, la Biblia, hacia los judíos. 로마노 3, 1, 2 Dice, ¿qué ventaja tiene, pues, el judío, o de qué aprovecha la circuncisión? Mucho, en todas maneras. Primero, ciertamente que les ha sido confiada la palabra de Dios. 자, 이걸 누가 기록했어요? ¿Quién escribió la Biblia? 누가 기록했어요? ¿Quién lo escribió? 후디오스. 그들에게 맡긴 거예요. Porque Dios encargó la palabra a los judíos. 이 성경은 지금부터 2000년 전, 3500년 전 책이에요. La Biblia fue un libro escrito de hace 3500 años atrás y terminó de escribirse hace 1900 años. 약 40여 명의 기자에 의해서 성경이 기록이 됐습니다. Y la Biblia fue escrita por medio de 40 personas. 모세는 지금 3500년 전에 성경을 기록했고
Moisés escribió la Biblia hace 3500 años atrás. 후아는 약 2000년 전에 이 성경을 기록했어요. Juan escribió la Biblia hace 2000 años. 예, 모세도 성경 5권을 기록합니다. Moisés escribió 5 libros de la Biblia. 5권. 5 libros. ¿Qué libro? ¿Qué libros fueron? 에네스. 데우터로노미. 후안도 성경 5권을 기록했어요. Juan también escribió 5 libros. ¿Qué libro? San Juan. Primero, segundo, tercero, Apocalipsis. 이 시대가 달라요. Entonces son 2 personas que vivieron en distintos tiempos. 1600년이라는 시대의 차이가 있습니다. Tienen una distancia de 1600 años. 근데 저자가 누구냐? 하나님이라는 거예요. Pero ¿quién es el autor de la Biblia? Es 그렇죠. Dios. 예. 지금 몇 년입니까? Ahora, ¿en qué año estamos viviendo? 2020 깨십니까? 예? 여러분 예수님이 2600년 전에 오셨다는 거예요. Significa que pasó 2026 años desde la llegada de Jesús. 온 세상 나라들이 이 예수 그리스도를 기준으로 살고 있어요. Todos los países del mundo usan este año, manera de contar el año desde la llegada de Jesús. 중요합니다. Es importante, 우리 인생도 마찬가지입니다. porque nuestras vidas también. 정말 예수님이 삶의 기준이 되느냐, 그렇지 않느냐, 영원한 곳으로 나뉩니다. Porque dependiendo a quién dejamos en base de nuestras vidas, se dividen nuestros destinos. 내 인생에 예수님이 언제 오냐 이거예요. ¿Cuándo llegó Jesús a mi vida? 예수님이 내 인생 가운데 들어오시고 나를 구원하실 때 그때가 우리 인생의 기준이에요. Porque en el día en que llegue el Señor en mi vida, en que reciba la salvación, ese día es la base de mi vida. 그 예수님이 내 인생 가운데 오기 위해서 우리가 이렇게 말씀을 배우고 레띠에 참석하는 겁니다. Entonces, para que Jesús venga a mi vida, estamos aprendiendo las palabras por medio del retiro. 이 성경은 1600년 동안 기록이 됐어요. La Biblia fue un libro escrito durante 1600 años. 모세는 과거에 있던 한 번도 보지 못했지만 마치 본 것처럼 기록을 했습니다. Moisés escribió palabras del pasado, historias que nunca había visto, pero escribió como si realmente lo hubiera visto. 요한은 마지막 때 전쟁을 마치 자기가 경험한 것처럼 그걸 기록했어요. Y Juan escribió las historias del último tiempo como si realmente hubiera experimentado ese tiempo. 이 성경은 진리요 사실입니다. La Biblia es un hecho real y es verdad. 역사 속에 수많은 말씀이 예언되어 있지만 그 말씀이 다 이루어졌어요. En la Biblia está escrita muchas profecías, pero todas esas profecías fueron cumpliendo. 그리고 6만 7천 가지의 증거를 가지고 있습니다. Y tienen más de 67,000 evidencias. 그걸 우리 하나하나 배우는 거예요. Y a cada una de ellas lo estamos aprendiendo. 그 말씀이 다 이루어지고 그걸 우리에게 증거로 주십니다. Y todas a medida que esas palabras se vayan cumpliendo, por medio de los cumplimientos nos da evidencias. 구약 39, 신약 27권입니다. 39 libros del Antiguo Testamento y 27 libros del Nuevo Testamento. ¿Son total? ¿Cuánto? 천국 전화번호가 있어요. Entonces, hay un número del cielo. 몇 번일까요? ¿Qué número será? 392766. 392766. 외우세요. Memorice, ¿eh? 3927 Omar 6 누메로. 근데 이 성경을 기자회에서 40명의 유대인들이 기록했지만 저자가 누구냐? 중요합니다. Entonces la Biblia fue escrita por 40 personas, pero ¿quién es el autor de la Biblia? Eso es importante. Segundo Timoteo capítulo 3 versículo 16 읽어주세요. Dice, toda la escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia, porque nunca la profecía fue traída por voluntad humana, sino que los santos hombres de Dios hablaron siendo inspirados por el Espíritu Santo. Aquí dice toda la
Escritura es inspirada por Dios, por el Espíritu Santo. 그래서 이게 하나님 말씀이라는 거예요. Por eso, esto es la palabra de Dios. 그래서 우리가 성경 배울 때 하나님이 내게 주는 말씀처럼 배워야 돼요. Por eso cuando aprendemos la palabra, tenemos que aprender como si Dios mismo me estuviera dando la palabra. 사람이 전하지만 받을 때는 하나님의 말씀으로 받아야 그 사람 마음속에 참된 믿음과 영생을 얻을 수 있어요. Porque aunque estamos escuchando sobre la predicación, siendo predicado por el hombre, pero quien da esa palabra es Dios. Por eso para tener una fe, para tener una fe verdadera, tenemos que recibir como si Dios mismo nos estuviera dando la palabra. 여기 보세요. 할아버지가 아들에게 편지를 보내고 싶습니다. Por ejemplo, un abuelo quiere enviar mensaje a su hijo, 근데 컴퓨터를 못 해요. pero no sabe usar la computadora. 손주 불렀어요. Llamó a su nieto 자, 쳐라. y le dictó lo que tenía, la carta que quiere enviar a su hijo. 할아버지는 말을 하고 El abuelo habla 손주는 받아 적습니다. y el nieto lo escribe. 자, 글은 누구 거예요? ¿Quién lo escribió? 글. Solamente la Leo. escritura. ¿Quién lo escribió? nieto? 내 abuelo, ¿no? 내 abuelo. 치기는 누가 쳤어요? Porque el contenido es el abuelo, pero ¿quién lo escribió? nieto. nieto escribir. contenido? 내 abuelo. igual. 예? 글을 쓰기는 이 40여 명의 기자가 썼어요. De la misma forma, quienes escribieron la Biblia fueron 40 personas. 내용은 Pero el contenido, Dios. 물론 하나님께서 각 사람의 개인과 그의 어떤 성향을 담아서 쓰는 경우도 있습니다. claramente, hay muchas veces que Dios, inspirando a cada persona que escribía, lo hacía escribir la Biblia. 그러니까 전체적으로는 Pero el contenido general de la Biblia 성령을 통해서 fue por medio del Espíritu Santo. 하나님이 기록하게 하신 거예요. Lo hizo escribir Dios. 그래서 그들은 다 받아 적었습니다. Por eso todos ellos escribieron la palabra de Dios. 성경의 말씀이 그들에게 내린 겁니다. La palabra de Dios vino a esas personas. Jeremías 31:2 Dice, palabra de Jehová que vino a Jeremías, diciendo, así habló Jehová Dios de Israel, diciendo, escríbete un libro, todas las palabras que te he hablado. palabra de Jehová que vino a Jeremías. libro de Jeremías. palabra de Jehová que vino a Daniel. libro de Daniel. palabra de Jehová que vino a Isaías. libro de Isaías. 그들은 받은 거예요. Todos ellos escribieron la palabra de Dios. 다니엘은 하나님 말씀을 받았어요. Daniel escribió la palabra de Dios. 근데 이 다니엘은 앞으로 미래에 대한 예언의 말씀을 하나님 다 보여주신 거예요. Pero a Daniel, Dios mostró todas las historias que iban a pasar en el futuro. 이 신상을 보고 인간 역사의 미래까지 다 보여준 거예요. Porque mostró una estatua y por medio de esa estatua mostró toda la historia que iba a pasar en el futuro. 다니엘은 미래에 대한 역사를 알 수가 없죠. Daniel no conocía, no podía saber sobre la historia del futuro. 다니엘이 물어도 봅니다. Por eso Dios preguntó, 하나님. Daniel preguntó a Dios. 이게 무슨 말입니까? Daniel preguntó a Dios diciendo, Dios, ¿pero qué significa esta palabra? 넌 몰라도 돼. Y Dios dijo, es una palabra que no tiene relación contigo. 기록만 해. Solamente escríbela. 다니엘은 받아서 기록한 거예요. Por eso Daniel escribió la palabra de Dios. 신상은 인간 역사에 대한 스토리를 기록해 놨고 Y por medio de la imagen de la estatua, habló sobre toda la historia de la humanidad. 그 다니엘이 본 신상대로 역사가 이루어졌습니다. Y tal como la estatua, de la imagen de la estatua que había visto Daniel, fue procesando toda la historia. 그래서 이 성경을 가리켜 기적의 책이다라고 합니다. 기적. Por eso, hacia la Biblia se le llama libro de milagros. 무슨 기적? ¿Qué milagros? 7가지의 기적이랍니다. La Biblia tiene 7 milagros. 첫 번째는 Primeramente, es el milagro de la formación. El proceso en que la Biblia fue formada es un milagro histórico.
이 내용 자체가요 기적이에요, 기적. Este contenido que habla la Biblia es un milagro. 두 번째는 Segundo, el milagro de la unificación. Aunque es un libro compuesto en total por 66 libros, forma un libro. 형성된 것도 기적이고, También fue un milagro de haberse formado. 자 40명이 썼지만 내용은 하나예요, 내용. Aunque 40 personas escribieron la Biblia, es un contenido. 다 짝이 있습니다. Toda la palabra tiene su pareja. 왜? 한 사람에 의해서 기록이 된 거예요. 한 분의 하나님에 의해서 기록이 된 거예요. ¿Por qué? Porque fue escrita por un autor. 세 번째는 Tercero, el milagro de la época es el libro más antiguo de todos los libros. 몇 년 됐습니까? ¿Cuántos años pasó? 이 최근에 쓴 게 아니에요. No es un libro que fue escrita hace unos años, 3,500년 됐고 sino pasó 3500 años 신약은 2,000년 된 책인 거예요. y el Nuevo Testamento pasó 2000 años. 2,000년 전에 마지막의 전쟁을 기록한 거예요. Hace 2000 años escribió la historia sobre la última guerra. 그리고 네 번째는 Y el cuarto, el milagro de la venta. Es el libro más vendido entre todos los libros. 세상에서 가장 많이 판매되는 책 El libro más vendido en en todo el mundo. 무슨 책일까요? ¿Qué libro será? 매년 베스트셀러 이런 일이. El libro bestseller en todos los años. Primero. El primer libro. ¿Qué es el libro? 제일 모르는 책이 또 뭐예요? Pero al mismo tiempo, ¿cuál es el libro más desconocido? 에? 어떤 사람은 아유 이제 저녁에 잠이 안 오네. Otras personas, algunas personas dicen, ay, no me da sueño. 수면제 책 가져와라. Y dice, tráeme mi libro para dormir. ¿Qué libro? 이거 읽으면 그냥 잠자. 읽으면. Solamente leyendo la Biblia se duerme rápido. 왜? ¿Por qué? 몰라요. 이게 몰라. Porque no sabe. 가장 많이 팔린 책이면 또 가장 많이 알아야 되잖아요. Porque si es el libro más vendido de todo el mundo, entonces tendría que ser el libro más conocido. 근데 가장 몰라요. Pero es el libro más desconocido. 제가 여기 이렇게 천주 교인들 좀 만나봤어요. Yo muchas veces veía a los católicos 마리의 신상도 이렇게 섬기고 예수님도 섬기고 그래요. adoraban a María y a Jesús. 그래서 제가 물어봤어요. 성경 좀 한번 배우시죠. Por eso yo le pregunté, ¿quiere aprender la Biblia? No. 이게 하나님 말씀인데요. No importa, no quiere. Por eso yo le dije, pero esto es la palabra de Dios. Y decía, no quiero, no me importa. 아니 하나님을 믿으면 하나님 대해 알아야 되잖아요. Pero si cree en Dios, tendría que conocer sobre Dios. 원치 않아요. Pero no lo desea. 관심 없어요. No tiene interés. 배우는 거 싫어요. Y no le gusta aprender. 뭐 이게 성경 배우면 뭐 떡을 줘요, 월급을 줘요. Porque aprendiendo la Biblia, ¿qué se da? ¿Acaso se da pan o acaso se da dinero? 중요합니다. 이거는. Pero es importante. 알고 믿는 겁니다. Porque es conocer y creer. 모르면 Porque si desconoce, 모르고 믿는 거는요 맹신. si cree desconociéndolo, eso sería una fe falsa. 덮어. Porque tapa la Biblia. 아주 위험한 사람이 돼요. 그런 사람. Entonces esas personas estarían en peligro. 5. 5. El milagro de interés, el único libro del mundo que toda clase de sociedad lee. 누구든지 볼 수 있게 하나님 해놨어요. Dios hizo para que toda clase de personas pueda leer. 특정 계층이 아닙니다. No solamente una parte de la sociedad. 물론 인쇄술이 발달하기 전에는 특정 사람만 봤어요. Claramente, antes de que se avanzaran las copias, solamente unos tipos de personas leían la Biblia. 지금은 Pero ahora 누구든지 cualquiera puede leer. 어느 곳이든지 En cualquier lugar, 감옥에서도 hasta en cárcel, 저 바다 한가운데서도 hasta en medio del mar, 성경 볼 수 있게 해놨어요. puede leer la Biblia. 이 성경을 온 세상에 하나님이 다 전하는 게
하나님의 계획과 목적입니다. El propósito y la voluntad de Dios es predicar la Biblia, la palabra hacia todo el mundo. 하나님 믿지 않는 이슬람에도 성경이 있어요. Hasta en Islam, que no cree en Dios, hay Biblia. 기적이죠. Es un milagro. 예, 성경 없는 곳은 없습니다. No hay ningún lugar donde no haya Biblia. 저 셀바. Hasta las selvas, 예, 아마존. hasta las zonas amazonas, 예, 그 성경이 있어요. hay Biblia. 언어로 다 번역이 됐습니다. Ya están traducidas a todos sus idiomas. 언어의 기적이라고 돼 있죠. Por eso está el milagro del idioma. 모든 말로 다 번역이 된 거예요. Está traducida en todo idioma del mundo. 예, 그리고 일곱 번째는 El séptimo, el milagro de la conservación. Aunque es el libro más perseguido en todos los libros, aún así permanece hasta el presente. 참된 그리스도인은 그 믿음 때문에 많은 순교와 박해를 받았습니다. Los cristianos verdaderos, por creer en la Biblia, tuvieron muchas persecuciones y fueron martirizados. 여러분 하나님 믿음 복 받아야 되고 육신이 잘 돼야 되잖아요. Porque si cree en Dios, tendría que tener bendiciones y se le tendría que ir bien. 예? 근데 왜 박해를 받고 순교를 당합니까? Pero ¿por qué recibieron persecuciones y martirios? 여러분 ¿Por qué? 하나님 믿음 복 받아야 되잖아요. Porque si cree en Dios, tendrían que recibir bendiciones. 역사 속에 6천만 명의 순교자가 있습니다. En toda la historia hay 60 millones de personas que fueron martirizados. 그들은 참된 믿음은 어떠한 학살과 핍박 속에서도요 그 믿음을 버릴 수 없어요. Teniendo una verdadera fe, aunque tenga persecuciones y tribulaciones, no abandonan su fe. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 하나님이 계시거든. Porque está Dios. 잠시 후에 우리 하나님 만나야 되거든. Porque en un rato tiene que ver a Dios. 버릴 수 없는 거예요. Por eso no puede dejar, 순교가 당하더라도 aunque sean martirizados. 지켜가는 거예요. Guardaban su fe. 지금도 마찬가지예요. Ahora también, 하나님을 올바로 믿는 사람은 이걸 지켜요. los que creen verdaderamente a Dios guardan la fe. 예. 어려움이 있어도 이거 지킵니다. Aunque tengan dificultades, guardan su fe. 참된 믿음이 언제 가려지느냐? Entonces, 어려움이 올 때 딱 갈라져요. ¿cuándo se puede ver la verdadera fe? Cuando hay aflicciones. 그래서 이스라엘 민족을 택해서 성경을 기록했고, Por eso Dios escogió al pueblo de Israel y hizo escribir la Biblia. 그리고 이 땅에 예수 그리스도가 오기 위해서 한 몸이 필요했던 거예요. Y para que Jesucristo venga a este mundo se necesitaba un vientre. 예수님이 오셨어요. Por eso Jesús vino a esta tierra. 만왕의 왕이신 예수님이 El rey de todos los reyes, Jesús, 낮고 천한 구유에 오신 거예요. llegó hasta el lugar más bajo de la tierra. 베세브레 왕이 Un rey 저 천한 en el lugar más bajo. 아주 낮은 자리까지 오셨어요. Llegó hasta el lugar más bajo. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 구더기 같은 인생, 낮은 인생을 저기 높은 곳으로 끌어올리기 위해서 오신 거예요. Para levantar a todas almas, a todas las vidas como gusanos. 그래서 예수님은 이 땅에서 죽은 자를 살리셨고, Por eso en esta tierra Jesús sanó a los enfermos 병자들을 고쳐주시고, y salvó a los muertos. 그리고 아담 하와의 죄로 말미암아 끊어졌던 하나님과 관계를 회복시키신 거예요. Y restauró la relación que se había cortado entre Dios y la humanidad por el pecado de Adán y Eva. 그래서 예수님이 오기 위해서 한 민족, 한 태가 필요한 게 그 바로 유대인인 거예요. Por eso se necesitaba un vientre para el nacimiento de Jesucristo, que fue Israel. 그래서 한 사람, 아브라함, 한 민족, 이스라엘을 택해서 하나님을 증거합니다. Así que Dios escogió a un hombre, Abraham, y por medio de Abraham distinguió a un pueblo que es Israel. 오전에 배웠죠? Por la mañana habíamos aprendido, ¿no? 400년 종살이에서 끄집어냈습니다. Los israelitas fueron esclavizados durante 400 años en Egipto y los salvó desde Egipto 홍해 바다를 통과했습니다. y los hizo cruzar el Mar Rojo. 시내 산에서 하나님이 이스라엘에게 약속을 줍니다. Y en el monte Sinaí hicieron un pacto con Israel. Deuteronomio 11:26 Dice, miren, hoy pongo delante de ustedes una bendición y una maldición. 시내산 언약이라고 해요. Esto se le llama pacto de Sinaí.
순종하면 복 주겠다. Porque si obedecen, recibirán bendiciones. 불순종하면 저주가 임할 것이다. Pero si desobedecen, recibirán maldiciones. 그들은 하나같이 다 아멘하고 이 말씀을 받았습니다. Todos ellos dijeron amén y recibieron esta palabra. 순종하면 복, Si obedecen, recibirán bendiciones. 불순종하면 저주. Y si desobedecen, tendrán maldiciones. 만약에 우리가 이스라엘이라고 생각합시다. Digamos que nosotros somos Israel 예? 그럼 순종하면 복, y nos dice, si obedeces, tendrás bendiciones. 불순종하면 Pero si desobedeces, 저주. tendrás maldición. 우리는 뭐라고 대답할까요? ¿Qué le responderíamos? 예? ¿Qué quiere? 아멘 o no? 아멘 무슨 뜻이야? 아멘. ¿Qué significa amén? 근데 우리에게도 그게 해당이 되는 거예요. Pero lo mismo también se aplica a nosotros. 왜? ¿Por qué? 로마노스 2, 9, 10 dice. Dice, tribulación y angustia sobre todo ser humano que hace lo malo, el judío primeramente y también el griego, pero gloria y honra y paz a todo el que hace lo bueno, al judío primeramente y también al griego. 예, 첫 번째는 유대인들에게. Primeramente a los judíos. 예, 그래서 유대인들을 이스라엘 백성들을 샘플이라고 하는 거예요. 샘플. Por eso hacia los israelitas los llama ejemplo. 예, 여러분 샘플 아시죠? ¿Conocen el ejemplo, no? 예? 여기 꽃도 가면 치즈, 깨소, 하몬 이런 거 내놓고 이렇게 맛보라고 해요. Porque si vamos por el coto, cortan pedazos de queso y hacen probar. 깨소. Aquí al frente también queso chiquitito. Prueba. ¿Por qué? Porque nos dio. Rico, como tiene que comprar o no? Sí. 이스라엘 꼭 그와 같습니다. Israel es así. 그래서 하나님이 먼저 이스라엘에게 다 샘플로 보여주고 Por eso como una muestra, Dios mostró todo a Israel. 그리고는 온 세상 사람들을 말하고 있는 거예요. Griego se le llama a todos los que no son judíos. 예, 그러니까 우리에게도 해당이 되는 거예요. Entonces también se aplica a 예, nosotros. 순종하면 Si obedece, 복 주고 daba bendición. 불순종하면 Y si desobedece, 예, 저주가 오는 거예요. llegaba maldiciones. 예, 근데 순종할 때 가장 많은 복을 줘요. Pero cuando obedecía, daba las mejores maldiciones, las mejores bendiciones. 근데 불순종할 때는 가장 불행한 저주를 당합니다. Pero cuando desobedecían, tenían las más grandes maldiciones. 그게 우리에게도 이렇게 해당이 되는 거예요. Eso se aplica también a nosotros. 그럼 어떤 복을 주냐 이거예요. Entonces, ¿qué bendiciones nos da? Deuteronomio 28, 1 al 5 이렇게 Deuteronomio capítulo 28 dice, 개 1절부터 15절까지입니다. es el contenido resumido del versículo 1 hasta el versículo 15. 읽어주세요. Dice, bendito serás tú en la ciudad y bendito tú en el campo. Bendito el fruto de tu vientre y el fruto de tu tierra, el fruto de tus bestias, la cría de tus vacas y el rebaño de tus ovejas. Bendito tu canasta y tu arteza de amasar. Bendito serás en tu entrar y bendito en tu salir. Jehová derrotará a tus enemigos que se levantaron contra ti. Por un camino saldrá contra ti y por 7 caminos huirán de delante de ti. 1절부터 15절까지 기록되어 있어요. Porque así está escrito desde el versículo 1 hasta el versículo 15. 순종하면 Porque si obedecen, tú bendito. Tu hijo bendito o no? Sí. Tu hijo. Tu animal bendito o no? Sí. Tu negocio bendito o no? Sí. Tu alrededor bendito o no? Todo bendito. Cualquiera viene bendición. 엘리스 아멘 dice. 근데 16절은 반대예요. 반대. pero desde el versículo 16 habla lo contrario, 이렇게 como así. 얘기해 주세요. Dice, maldito serás tú en la ciudad y maldito en el campo. Maldita tu canasta y tu arteza de amasar. Maldito el fruto de tu vientre, el fruto de tu tierra, la cría de tus vacas y los rebaños de tus ovejas. Maldito serás en tu entrar y maldito en tu salir. Por un camino saldrás contra ellos y por 7 caminos huirán delante de ellos. Contrario. Desobedecía,
Viene, ¿qué cosa viene? Primero, tú. Segundo, tu hijo, tu alrededor, todo. 자, 그래서요, 정말 하나님 앞에 돌아오는 사람은 본인이 구원뿐만 아니라 가족이 구원을 받고 주변 영혼들이 구원을 받아요. Por eso los que regresan a Dios no solamente reciben la salvación, sino el quien regresa y toda su familia y todo su alrededor también recibe la salvación. 예. 실제로 다 깨져가는 가정도 구원받고 순종하면요, 다 회복이 돼요. Hasta las familias que están a punto de quebrantarse, si obedece y regresa hacia Dios, se restaura esa familia. 많은 문제가 있어도 하나님 앞에 순종하고 돌아오면요, 복으로 바뀌어요. Aunque tenga muchos problemas de la vida, si obedece y si regresa a Dios, tiene bendiciones. 그리고 하나님은 불순종할 것도 다 아셨어요. Y Dios ya conocía de antemano que iban a desobedecer. 여러분, 순종이 쉬워요, 불순종이 쉬워요? ¿Qué es más fácil, la obediencia o la desobediencia? 에? Obedecer o desobedecer? Obedecer, ¿no? Sí. Pensamiento quiere obedecer. Cuerpo no quiere. Corazón quiere. Costumbre, cuerpo, ay, no. 그게 우리 인생의 인간의 이 육체. Eso es nuestra vida. 하나님이 에덴 동산에 다 먹으라고 그랬어요. 다 먹으라고. Porque Dios dijo que coma todos los frutos del huerto de Edén. 한 가지만 먹지 말라. Pero solamente prohibió comer un fruto. 선악과 먹지 마라. Dijo que no comiera el fruto de la ciencia del bien y del mal. 그거 지켜야 되잖아요. Entonces tendría que obedecer a esa palabra. 그거를 딱 따먹는 거예요, 인간은. Entonces al único fruto que lo prohibió, comió. 지금부터 마찬가지입니다. Ahora también, 반대로. todo lo hace al contrario. 지금은 영생만 얻으라고. Ahora nos dice, solamente obtén la vida eterna. 근데 마귀는, Pero Satanás 야, 너 다 해. dice, haz todo lo que quieras. 구원만 받지 마. Solamente no obtengas la vida eterna. 구원만 안 받으면 저주가 오거든. Porque si no recibe la vida eterna, viene maldición. 구원만 안 받으면 이 영혼을 지옥 끌고 가거든, 마귀를. Porque si no recibe la vida eterna, puede llevar esa vida hacia el infierno. 그 사람만 지옥 끌고 가는 게 아니죠. Y no solamente llevaría a él al infierno, tu hijo, tu familia. Satanás quiere llevar a todo. 구원만 안 받으면 돼. por eso solamente hay que evitar que reciba la salvación. 하나님은 Pero Dios 구원만 제대로 지금 받아라. solo dice, solo obtén la salvación, solo recibe la salvación. 그러면 복이 오는데, Así viene bendiciones, 아니 싫은 거예요. pero no lo quiere. 전에 제가요, 하나님 말씀을 한 청년한테 전하는데 그 청년이 이 말씀이 사실인 거를 이제 다가오니까 딱 막더라고요. Entonces, antes conocí a un joven y le estaba predicando la palabra a ese joven. Entonces, a medida que iba predicando la palabra, el joven daba cuenta que la palabra es verdadera. Y cuando conoció que la palabra es verdadera, dijo, Pastor, 성경이 사실인 거 압니다. ahora sí conozco que la Biblia es verdad. 진리인 것도 압니다. Ahora sí conozco que es la verdad. Ahora no. 왜? Pero no me lo diga ahora. 지금 ¿Por qué? 자기가 직장 얻어가지고 결혼해야 되거든. Porque ahora estaba consiguiendo trabajo y se tenía que casar. 직장 좋은 데를 얻어갔어요. Porque consiguió un buen trabajo. 근데 이거 믿으면 Pero si cree la palabra, 신앙생활 해야 되잖아. vive la vida cristiana. 맞는데 버리는 거야. Entonces, aunque sea correcto, aunque sea verdadero, lo echaba. 여러분 그럴 수 있죠. Puede pasar, ¿no? 그럴 수 있어요. 마귀는 하나 탁 그거 못 먹게 딱 만드는 거야. Porque Satanás hace todo lo posible para que no reciba una cosa. 그래서 하나님은요 미리 예언해 있었어요. Por eso Dios dijo todo de antemano. 뭐라고? ¿Cómo? Levítico 26:15 dice. Dice,
Y si desdeñaréis mis decretos y vuestra alma menospreciare mis estatutos, no ejecutando todos mis mandamientos e invalidando mi pacto, y si aún con estas cosas no me oyeréis, yo volveré a castigaros 7 veces más por vuestros pecados. No quiere, no quiere. El Señor va a pegar. ¿Cuántas veces? Va a castigar, va a castigar. 여러분, 매 맞은 적 있어요, 없어요? ¿Alguna vez recibieron chicote cuando eran niños? 그 사람은 좋은 사람이요. Quienes recibieron chicote son buenas personas, 왜? 성경에 찌꼬대 하라고 그랬거든. porque la Biblia dijo que castigue con chicote. 근데 매 맞은 일이 없는 사람은 징계가 뭔지를 잘 몰라. Pero los que no se crecieron recibiendo chicotes no saben qué es el castigo. 저희는 어릴 때 시험 잘 못 보면 선생님이 몇 때려요. Yo cuando era niño, cuando sacaba mala nota en mi colegio, mi profesor levantaba su vara y me daba chicote. 지금은 안 돼, 지금. Pero ahora ya se desapareció, ¿no? 근데 옛날에 그랬어요. Pero en la antigüedad era así. 이번에 시험 못 받으면 너 7대. Y el profesor decía, si esta vez sacas mala nota, te voy a dar chicote. 7대. 여러분 7대 아구한타 가능해요, 안 해요? Digamos que alguien da 7 veces el chicote, entonces ¿ese puede resistir? ¿Puede aguantar o no? ¿Sí o no? Puede, fácil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ya. Próximamente, Biblia, ¿qué dice próximamente? 21 dice. Dice, si anduviereis conmigo en oposición y no me quisiereis oír, yo añadiré sobre vosotros 7 veces más plagas, según vuestros pecados. 7 veces más. No quiere. Desobediencia, siguiendo desobediencia. ¿Cómo hace? 24. Dice, yo también procederé en contra de vosotros y os heriré aún 7 veces por vuestros pecados. 7. 여러분 얼마예요? Entonces, ¿cuánto es? 21? 이 곱하기입니다. 곱하기. No es suma, sino es multiplicación. 7. ¿Cuánto? 7 por 7. 49. O 7 más. 343. 그러니까 한 번 불순종하는 거하고 연이어서 또 불순종하고 한 번 더 하면요 배가 되는 거예요. Entonces, si desobedece una vez y si sigue desobedeciendo, entonces la maldición se va multiplicando. 근데 그래도 불순종하면 어떻게 해요? Pero si aún sigue desobedeciendo, 29. ¿qué pasa? El versículo 29. Y comeréis la carne de vuestros hijos y comeréis la carne de vuestras hijas. 53. Y comerás el fruto de tu vientre, la carne de tus hijos y de tus hijas, que Jehová Dios te dio, en el sitio y en el apuro con que te angustiará tu enemigo. 이건 마지막 최고의 경고인 거예요. 최고의. Esto es la advertencia más grande, 한번 불순종할 수 있죠. porque una vez podría desobedecer 또 넘어질 수 있죠. y podría volver a caer. 계속 넘어지는데도 하나님을 부르짖지 않습니다. Pero si sigue desobedeciendo y no busca a Dios, 그럼 하나님 징벌을 하셨어요. entonces Dios lo maldecía. 이스라엘 백성들이 죄를 범할 때는 하나님이 바로 징벌하지 않고 경고합니다. Cuando los israelitas pecaban, Dios no lo maldecía, no lo juzgaba directamente, sino primeramente advertía. 그리고 그걸 돌이키지 않으면 이웃 나라를 들어서 이스라엘을 두들겼어요. Y si seguía desobedeciendo, levantaba a otras naciones para castigar a Israel. 그래서 400년 종살이 시키기도 하고 Por eso estuvo 400 años esclavizados. 예레미야 시대 때는 바벨론에 70년 종살이 시키기도 하고 Y en los tiempos de Jeremías fueron esclavizados durante 70 años por Babilonia. 그리고 돌이키면 돌려보냈었어요. Y cuando se arrepentían, los hacía regresar a su tierra. 근데 그 이스라엘 역사를 보면요. 순종보다 불순종 역사가 너무 많아요. Pero viendo la historia de Israel, en vez de la historia que obedecía, había más historias, había más tiempos en que desobedecían. 이스라엘은
신정 국가, 하나님이 직접 나라를 다스리는 국가예요. Porque Israel es un país, es un pueblo que Dios mismo lo domina. 그러나 그들이 왕을 요구합니다. Pero los israelitas pidieron que les diera rey. 불순종했어요. Fue la desobediencia. 그래서 하나님이 그들에게 왕 요구한 것을 허락해서 사울을 줬습니다. Por eso Dios permitió un rey, quien fue Saúl. 그래서 사울이 말년에 하나님 뜻대로 살지 않았어요. Pero el rey Saúl, a los últimos tiempos de su vida, comenzó a desobedecer. 여러분, 이스라엘의 왕은 그 민족과 연결이 되어 있습니다. Entonces el rey de Israel está relacionado hacia todos los israelitas. 왕이 하나님을 섬기면 이스라엘 전체가 축복을 받고 그 민족이 하나님을 섬겼어요. Porque si el rey obedecía, todo el pueblo de Israel recibía bendiciones y todos los israelitas servían a Dios, vivían obedeciendo a Dios. 왕이 불순종하고 우상을 숭배하면 이스라엘 전역이 징벌을 받았습니다. Y si el rey desobedecía, todo Israel se maldecía. 사울이 그 죄를 졌지만 하나님이 다윗을 세웠습니다. Aunque el rey Saúl pecó, Dios levantó al rey David. 다윗 시대 다윗 왕은 하나님을 섬겼습니다. El rey David vivió sirviendo a Dios. 그래서 그 축복을 받았어요. Por eso recibió bendiciones. 다윗이 하나님을 올바로 섬겼고 그 축복이 그 자식에게까지 갔습니다. Por eso David vivió toda su vida en obediencia. Por eso esa bendición llegó hasta su hijo. 솔로몬 시대에 그 번영을 누렸어요. Y en los tiempos de Salomón, esa prosperidad llegó a lo mucho. 그 부모의 덕으로 인해서. ¿Por qué? Por el don de su padre. 솔로몬도 초기에는 정말 하나님께 순종했습니다. Salomón también al comienzo obedecía, 근데 솔로몬이 변했어요. pero Salomón se cambió. 많은 우상을 들여오고 Porque trajo a muchos ídolos 많은 여인을 거느리고 y tuvo muchas mujeres. 처와 첩을 1000명을 거느렸습니다. Dice que tuvo hasta 1000 mujeres. 솔로몬 변했죠? Se cambió Salomón, ¿no? 데스오베데시아노. 그래서 솔로몬 말년에 나라가 쫙 쪼개진 거예요. Por eso, a los últimos tiempos de la vida de Salomón, el país se dividió en dos, 북이스라엘, 남유다. en norte Israel y en sur Judá. 북이스라엘은 아시리아의 722년에 멸망을 당합니다. El norte de Israel fue destruido en el año 722 a.C. por Siria, 20왕조 중에 하나님 섬기는 왕이 없어요. porque durante los 25 reyes no había ni un rey que servía y obedecía a Dios. 하나님 진멸하셨죠? Por eso Dios exterminó. 유다는 Pero sur Judá, 간혹 하나님을 섬긴 왕들이 있어요. entre los reyes había reyes que sí obedecían a Dios. 에스기야, 호나스 간혹 하나님 섬겼어요. A veces había reyes que obedecían. 유다 왕들도 많은 악한 왕들로 인해서 하나님께 바벨론이라는 나라를 들어서 진멸하셨습니다. Pero sur Judá también, por medio de los reyes desobedientes, Dios levantó a Babilonia y 70년 destruyó a 포로 sur Judá. 생활을 했습니다. Y fueron llevados de cautivo a Babilonia y fueron esclavos durante 70 años. 그럼 돌아와면 하나님 잘 섬겨야 되잖아요. Entonces, una vez que regresen a sur Judá, tendrían que obedecer bien a Dios. 바벨론은 페르시아 제국의 멸망을 당했고 Babilonia fue destruido por Persia 그리고 그리스에 의해서 y después Persia por Grecia. 그리고 로마가 전 세계를 정복했습니다. Después Roma conquistó a todo el mundo. 근데 유대인들은 계속해서 징벌과 학살과 많은 고초를 당한 거예요. Pero los judíos, mientras que se iban cambiando el país, cada vez tenían persecuciones y tribulaciones. 처음에는 Al comienzo, 7 veces. 바벨론에 70년 포로 생활했어. Por eso fueron esclavizados durante 70 años por 두 번째는 Babilonia. En segundo, 49 Persia, Grecia, 343. Después, comerá a sus hijos. 근데 로마 시대에 그런 일이 벌어졌어요. pero en los tiempos de Roma ocurrió ese hecho. 그들이 죄를 범할 때는 선지자를 보냅니다. Porque cada vez que pecaban, los israelitas enviaban a profetas 그들의 죄를 책망하고 y reprendía sus pecados 하나님께 돌아올 것을 y decía que regresara a Dios. 선지자를 통해서 그들의 죄를 책망한 거예요. Y así los reprendía a sus pecados por medio de los profetas. 그것을 받아들이고
Y si recibieran, 돌아가면 y si vuelven, 다시 하나님과의 관계가 회복되고 se restauraba nuevamente la relación con Dios 축복 속에 있는 거예요. y vivían en bendiciones. No, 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 no. Quiere meter palabra. No, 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 no. ¿Qué ocurrir? Bendición o maldición. Maldición. Primeramente 7 veces. Más 49. Más 340. Más tus hijos comerán. Mateo 23, 37 dice: Jerusalén, Jerusalén, la que mata a los profetas y apedrea a los que son enviados por ella. ¿Cuántas veces quise juntar a tus hijos como la gallina junta sus pollitos debajo de sus alas y no quisiste? ¿Cuántas veces quise juntar a tus hijos? ¿Cuántas veces tocar a mi corazón? ¿Cuántas veces, Señor, me toca? No, no, todavía. 아직은 내가 할 게 많아. Ay, todavía tengo muchas cosas que hacer. 여행도 가야 되고, Todavía tengo que ir de viajes. 죄 짓는 즐거움도 누려야 되고, Todavía tengo mis diversidades. 세상도 할 일이 너무 많아. Y tengo muchos trabajos que hacer en el mundo. 거기에 내 마음을 쓰고 싶지 않은 거예요. No quiero usar No, mi corazón no, no. hacia la palabra. 많이 보내요, 하나님. Por eso Dios envió muchas veces. 그래서 하나님 앞에 가면 한 가지 사실을 알게 돼요. Entonces, una vez que vayamos enfrente a Dios, vamos a conocer una verdad. ¿Qué será? 하나님 나를 얼마나 사랑하고 Conoceremos cuánto me ama Dios 얼마나 많은 기회를 주고 y cuántas oportunidades me permitió Dios. 얼마나 많이 기다렸는지 그 사실을 알아요. Y conoceremos la verdad de cuánta paciencia tuvo a mí. 이스라엘 백성 그걸 원치 않았어요. Porque los israelitas no desearon. 그래서 계속 선지자를 보내면 죽이고 로마 시대에 예수 그리스도가 오신 거예요. Por eso cada vez enviaba profetas, lo enviaba nuevamente y una y otra vez, pero cada vez que los enviaba, los mataba. 예수님이 이 땅에 오셔가지고 죽은 자를 살리시고 병자를 고치고 많은 좋은 일을 하셨어요. Entonces Dios envió a Jesús y Jesús vino a esta tierra y mostró muchos milagros, sanó a enfermos y ayudó a muchos. 또 먹을 것이 없는 수많은 군중들 5,000명, 7,000명 그들을 또 먹여주시고 Y a la multitud que tuvo hambre, a 5,000, a 7,000, los dio comida. 그러나 예수님이 주요 관심사가 있습니다. Pero había una cosa que Jesús tuvo interés. 무슨 관심입니까? ¿En dónde dejaba todo su interés? 한 영혼 한 영혼 구원받게 해서 천국 데려가는 게 예수님의 최고의 관심사예요. El interés más grande de Jesús era salvar a todas las almas y llevarlos al cielo. 그걸 위해서 병도 고쳐주고 그걸 위해서 어려운 사람들을 나누고 그걸 위해서 살리기도 하신 거예요. Para eso sanaba a los enfermos, para eso compartía comida a los 5,000 personas y para eso revivía a los muertos. 그래서 5,000명이 모실 때 먹이고 예수님이 영혼에 대해서 설교를 하려고 그러면요 다 도망가는 거예요. 다 도망가는. Y una vez que alimentó a 5,000 hombres y después cuando Jesús quiso hablar sobre la vida eterna, todos se huían. No. Para espíritu no. Para carnal, para comida, asado sí. Para disfrutar ya sí, a sanar bien sí. Para la palabra de Dios no. Tengo sueño. No hay tiempo. Necesita acostar, cansado, no me toca. ¿Cómo? 여러분 어떻게 할까요? Entonces, ¿cómo se tendrá que hacer? 병 고치면 막 벌떼같이 몰려오고. Si Jesús sanaba a los enfermos, venían como una multitud. 먹을 거 예수님이 나눈다니까 벌떼같이 와요. Y si Jesús compartía comidas, también venía una gran multitud a Jesús. Palabra de Dios. Se escaparon todo. 그리고 그들은 예수님 왕을 세우려고 했어. Y Jesús y la multitud
Israel quería poner a Jesús en rey de 왜? Israel. ¿Por qué? 예수님 능력이 있잖아요. Porque Jesús tenía poder. 저런 분을 세우면 이스라엘을 독립할 수 있는 거예요. Y pensaban que si ponía a Jesús como el rey, podían independizarse. 왜? 그들은 메시아를 기다리거든요. Porque ellos, los israelitas, esperan a Mesías. 그래서 예수님 왕 세우려고 했는데 예수님 도망갔어요. Entonces, los israelitas querían poner a Jesús como el rey de Israel, pero Jesús huyó. 예수님이 그들의 인생의 목적을 해결해주고 먹을 거 해결해주고 병을 고치기에 오신 분이 아닌 거예요. Porque Jesús no vino para sanar a los enfermos, para resolver sus problemas de economía. 그 잠깐의 도움으로 그들의 영혼을 천국에 데려가는 게 예수님 그리스도께서 오신 목적인 거예요. Sino el propósito de haber llegado a esta tierra es salvar a todas las almas y llevarlos hacia el eterno cielo. 그런데 예수님이 왕 되는 걸 거절하자 그들이 그 마음이 완전히 바뀌어 버립니다. Pero cuando Jesús negó a ser el rey de Israel, el corazón de ellos se cambiaron por completamente. 메시아가 오면 세상을 정복하고 이스라엘을 강한 나라로 만들 것을 기대했거든요. Porque ellos esperaban independizarse y volverse a formar una nación fuerte y gobernar a todo el mundo. 저 예수는 능력은 있지만 메시아가 아니다. Y decían, ese Jesús tiene poder, pero no es Mesías. 그럼 어떻게 해야 되냐? Entonces, ¿qué hay que hacer? 죽여야 된다. Hay que matarlo. 종교가들을 대동해서 예수님 죽이는 거예요. Entonces, los israelitas con los religiosos mataron a Jesús. 빌라도 법정 앞에 세웠습니다. Porque puso a Jesús frente al juicio de Pilato. 여러분 고소하려고 그러면 뭐가 내용이 있어야 되잖아요. Entonces, para poner a alguien ante el juicio, debe haber algo, debe haber algún pecado. 예수님 죄가 없어요. Pero Jesús no tenía ningún pecado. 병 고쳐준 죄밖에 없어. Solamente estuvo sanando enfermos, ayudando a los pobres, 그런데 예수님 법정에 세운 거예요. pero puso a Jesús frente al juicio. 제목이 뭐냐? ¿Y por qué lo puso? 제목도 없어. Ni tenían una razón, 그냥 무조건 죽여달라는 거예요. sino gritaban y gritaban una y otra vez diciendo que lo mataran. Solo va a matar. Vamos a matar a Jesús. Sin condition. 그 당시에 재판장이 빌라도가 예수님 다 알아봤습니다. Entonces Pilato averiguó sobre Jesús. Mateo 27, 22, 23 lea. Dice, Pilato les dijo, ¿qué haré entonces con Jesús llamado el Cristo? Sea crucificado, dijeron todos. Pilato preguntó, ¿por qué? ¿Qué mal ha hecho? Pero ellos gritaban aún más, sea crucificado. ¿Qué mal ha hecho? Nada. Solo sea crucificado. 데모하듯이 막 군중들이 일어나는 거예요. Como si hacían un golpe, así levantaban gritando, sea crucificado. 빌라도도 정말 의로운 사람이었다면 예수님 풀어줘야 돼요. Pilato también, si hubiera sido justo, tendría que haber liberado a Jesús. 빌라도 비겁한 사람이었어요. Pero Pilato era un necio. 왜? ¿Por qué? 막 군중이 데모 일어나면요, 자기도 그 자리 지키기 힘든 거예요. Porque tenía miedo de que la multitud esté en contra de él. 죄 없는 예수님을 변호해야 될 빌라도가 군중의 그 데모하는 것을 깔아앉히기 위해서 예수님을 내어준 거예요. Porque Pilato, que tenía que haber puesto en el lado de Jesús, quien era justo, se puso en el lado de la multitud para calmar a la multitud. 비겁장이죠. Sí, era así el Pilato. 물을 가져와서 손을 씻었습니다. Por eso trajo agua y se lavó las manos. 나 예수님 피값은 나에게 책임 없다. Y decía, la responsabilidad no está en mí, sino en 너희가 당하라. ustedes. Que caiga todo el precio sobre ustedes. 여기 읽어주세요. 마테오 27, 24, 25. Dice, viendo Pilato que no conseguía nada, sino que más bien se estaba formando un túmulo, tomó agua y se lavó las manos delante de la multitud, diciendo, soy inocente de la sangre de este justo. Hacia ustedes, todo el pueblo contestó, caiga su sangre sobre nosotros y sobre nuestros hijos. 예수님을 죽이는 데 내어줍니다. Entregó a Jesús para matarlo 그리고 불순종을 선택하는 거예요. y escogió la desobediencia. 그 피값을 자기와 자기 자손에게 돌릴 거를
y dijo, caiga su sangre sobre nosotros y sobre nuestros hijos. 예. 그는 원치 않았어요. Ellos no deseaban, 성경 중요치 않습니다. no le importaba la Biblia, 하나님 뜻 중요치 않습니다. no le importaba la voluntad de 왜? Dios. 그들은 잘 하나님 믿었거든요. ¿Por qué? Porque ellos creían a Dios. 그 하나님은 육신에 복 주는 하나님이었어요. Pero ese Dios era el Dios que solamente daba bendiciones de la carne. 영혼은 관심 없습니다. No tenían interés al alma. 예수님이 십자가에 달리셨죠. Por eso Jesús fue crucificado en la cruz. 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. Jesús dijo, 이걸 pero Jesús, volviéndose a ellas, dijo, hijas de Jerusalén, no lloren por mí, lloren más bien por ustedes mismas y por sus hijos. 왜? ¿Por qué? 구약의 레위기에 기록된 저주가 그들에게 임할 것을 아셨던 거예요. Porque conocía que todas las maldiciones escritas en Levíticos iban a caer sobre Israel. 아브라함에게 준 약속 세 가지가 저주로 다 바뀝니다. Las tres promesas que había dado, las tres bendiciones que había dado a Abraham se cambió en maldiciones. 그리고 그들에게 예수님이 죽인 그 죄값이 그들과 그 자손들에게 임합니다. Y la paga de haber matado a Jesús cayó sobre ellos y sobre sus hijos. 예수님 당대에 로마에서 AD 70년에 110만 명이 죽임을 당해요. En los tiempos de Jesús, en el año 70 después de Cristo, toda la ciudad fue destruida y 1.100.000 personas fueron asesinados 예루살렘 성을 다 불태웠어요. porque quemaron a toda la ciudad. 예, 이 당시에 타이투스 장군입니다. Y quien lo hizo fue el general Titus de Roma. 그리고 그 예루살렘 성전 기물을 다 로마로 가져갔어요. Y todos los tesoros y cosas preciosas que habían en el templo lo trajo hacia Roma. 지금은 서쪽 벽만 남아 있습니다. Ahora solamente queda una parte del muro del oeste. 110만 명을 죽임을 당하고 그다음 나머지 유대인들은 전 세계에 흩어버렸어요. Y así asesinó a 1.100.000 judíos y todos los demás los esparció, los esparció a todo el mundo, dispersó a todo el mundo. 그리고 그 예언대로 2000년 동안 죽임과 학살을 당합니다. Y tal como fue escrita en la Biblia, los israelitas fueron dispersados a todo el mundo durante 2000 años y recibieron todas las tribulaciones. 십자군 전쟁 때 유대인들을 대량 학살하고 En la guerra de las cruzadas, muchos judíos, una gran cantidad de judíos fueron asesinados. 유럽에 흑사병이 돌 때 유대인 지시다에서 유대인을 또 대량 학살했습니다. Y también cuando hubo un peste en Europa, culparon y asesinaron a todos los judíos. 그리고 2차 세계대전 당시에 히틀러에서 600만 명이 죽임을 당했어요. Y en la Segunda Guerra Mundial, por Hitler, 6 millones de judíos fueron asesinados. 이렇게 죽임을 당했습니다. Así fueron asesinados. 왜? ¿Por qué? 예수 죽인 죄값. Por la paga de haber matado a Jesús. 바벨론 시대부터 계속 불순종하는 거예요, 계속. Porque desde el tiempo de Babilonia desobedecía una y otra vez. 시에 때. 그래서 예루살렘이 멸망될 당시에요. 로마 군인이 포위를 했는데 실제로 먹을 것이 없으니까 자기 자식을 잡아먹었어요. Entonces, en los tiempos de que cuando destruyeron el Jerusalén, todos los soldados romanos rodearon la ciudad y como no había comida en la ciudad de Jerusalén, comenzaban a comer la carne de sus hijos y de sus hijas. 요세푸스 학사가 그 사실을 전부 다 남겨놨어요. Y toda esa historia está escrita. 그리고 이런 수용소를 지어가지고 유대인들을 다 끌어온 거예요. Y hicieron campamentos y trajeron a todos los judíos. 어떻게 죽을 것도 예언되어 있어요. También está escrita de cómo iban a ser asesinados. 이런 비참한 역사를 가진 민족은 유일하게 유대인. Un pueblo que tiene una historia de tribulación como esta solamente son los judíos. 죽을 때 대머리가 될 것이다. Porque la Biblia dice, serán rapadas. 다 벌겨벗겨서 다 장식품을 빼앗길 것이다. Te despojarán de tus vestidos y te quitarán todas tus bellas joyas. 그 예언대로 그들은 죽임을 당한 거예요. Tal como dice las palabras de la profecía, fueron asesinados. 죽을 때도 너무 비참하게 죽었어요. Y cuando fueron asesinados, también murieron tristemente. 심지어는 인체 실험을 당할 것이다. 기록이 돼 있어요. También en la Biblia está escrita que tendrán experimentos vivos. 독일이 인체 시험을 감행했습니다.
Porque Alemania hacían experimentos con el cuerpo vivo de los judíos. 코를 자르고 귀를 자르고 Le cortaban la nariz, le cortaban la 머리를 oreja 가르고 y le partían el cráneo 시험을 하는 거예요. y partían el corazón 그리고 만든 약이에요. y así se desarrollaba su medicación. 그 독일 약이 잘 들어요. 그래서 Por eso las medicaciones alemanes son muy famosas. 이게 역사입니다. 이게. Esto es la historia. 한번 보겠습니다. Vamos a ver un video. En enero de 1939, Hitler unió las áreas de lengua alemana en Checoslovaquia y planeó la guerra. Pero igual él anunció que la guerra estalló por causa de los judíos. El resultado es exterminar los judíos de Europa, en lugar de la victoria entre comunismo y judaísmo. Führing dijo esto: no era la Segunda Guerra Mundial, sino era la guerra de tribu. En el tren militar de Alemán estaba escrito que nosotros vamos a Polonia para expulsar a los judíos, y Alemán hizo una película sobre esto. A nosotros los alemanes, lo más difícil es resolver el problema de los judíos. Los judíos brutales infringen la ley en toda Europa. Roba cartera, prostituta, contrabandista de droga, traficante de personas, estafador internacional y periodista calumnioso son los judíos. No hay crímenes que los judíos no cometan. Mientras la guerra seguía, nazis oprimían a los judíos en varios países. Los judíos debían llevar la estrella de David en toda su ropa, y en Polonia debían vivir en gueto. Desde gueto empezó a hacer genocidio. Masacre a Auschwitz. Auschwitz era símbolo de genocidio por el pretexto de limpiar razas malas. En la Segunda Guerra Mundial mataron 6 millones de judíos. Los judíos fueron separados de su familia y vivieron encarceladas en la cárcel. En lugar de llamar por el nombre, lo llamaron por los números escritos en sus brazos. Aguantaron cada día con cuerpos muy flacos. 자, 이게 역사입니다. Esto es la historia. 저도 이 성경을 배울 때 이스라엘 민족의 역사를 보고요. 아, 정말 하나님 살아계시구나. Yo también, aprendiendo sobre la historia de Israel, realmente conocí la existencia de Dios. 역사를 하루아침에 누가 고칠 수 있어요? Porque alguien podría corregir la historia, podría cambiar la historia que pasó. Es imposible. 그들은 하나님의 약속을 버렸어요. Porque
ellos desecharon el pacto de Dios. 루카 23:31 읽어주세요. Dice, porque si en el árbol verde hacen estas cosas, en el seco, ¿qué no se hará? 하나님 택한 백성, 그들이 계속 거부하고 예수님까지 죽일 때 그 형벌을 우리는 다 받습니다. El pueblo escogido de Dios. Cuando los israelitas desecharon a Dios, hemos visto qué resultados tuvieron. 그러나 Pero 우리는 nosotros, 여러분 하나님 모르고 구원을 못 받았다고 생각해 보세요. pensemos que no conocemos a Dios ni tenemos la salvación. 영원한 형벌인 거예요. Entonces, es un juicio eterno. 예, 지금은 농담으로 받을 수도 있어요. Ahora podrían aceptar como una broma. 어떤 사람이 이렇게 들어서 싹 버려요, 막 버려. O otros escuchan por una oreja y lo sacan por la otra oreja. 예. 근데 그가 받을 형벌은요 영원합니다, 영원. Pero el juicio que recibirá ese hombre es eterno. 저는 이 말씀 듣고 하나님 계시구나. Yo escuchando esta palabra conocí verdaderamente que Dios existe. 역사가 만약에 환란의 역사만 딱 기록되고 그들이 역사 속에 사라졌다. 우리가 어떻게 하나님 믿을 수 있어요? Porque si la historia de Israel hubiera acabado en historia de tribulación y si los israelitas hubieran desaparecido por completamente, ¿cómo podríamos creer en la Biblia? 니체는 하나님 죽었다 그렇게 얘기했어요. Un hombre llamado Nietzsche dijo, Dios no existe. 왜? ¿Por qué? 이스라엘 보니까. Porque viendo a Israel, 자, 이렇게 역사가 환란의 역사로만 있는 게 아니라 마지막 때가 되면 하나님이 그들을 회복하는 거예요. pero la historia de Israel no solamente termina en historia de tribulación, sino en los últimos tiempos dijo Dios que iba a recuperar a Israel. 그들을 강국으로 만듭니다. Y dijo que los formaría en un pueblo fuerte. 그리고 그들을 통해서 이제 하나님이 오히려 이제 열방을 징벌하신다고 돼 있어요. Y por medio de ellos dijo que juzgaría a todas las naciones. 예언돼 있어요, 그게. Todo está profetizado. 그래서 이스라엘 민족은 회복이 될 것이 예언돼 있고 Por esto, en la historia de Israel está profetizada su recuperación. 강한 나라가 될 것이 예언돼 있고 También está profetizado que se volverían a una nación fuerte. 그리고 마지막 때 이스라엘 들어서 이제 다 징벌한다고 돼 있어요. Y en los últimos tiempos dijo que levantaría a Israel y exterminaría a todas las naciones. 지금 이란도 징벌하고 있는 거예요. Ahora también está exterminando a Irán. 그것도 기록돼 있어요. Eso también está escrito. 예? 우리는 마지막에 하나님의 그 기적의 역사를 보고 있는 거예요. Nosotros en estos últimos tiempos estamos mirando la historia de Dios. 여러분 2000년 동안 전 세계 학살을 당하고 전 세계에 흩어졌던 민족이 어떻게 그 나라로 돌아오겠어요? Porque un pueblo que fueron exterminados hace 2000 años y fueron dispersados hacia todo el mundo hace 2000 años, ¿cómo podrían regresar y formarse un pueblo fuerte? 2000년 동안 팔레스타인이 그 나라에 살아 있었어요. Porque durante 2000 años los palestinos estaban viviendo en esa tierra. 그 나라를 어떻게 쫓아내고 ¿Cómo podrían expulsar a los palestinos 나라를 세우고 y levantar su país? 그 주변에 수많은 아랍 국가들을 징벌하고 있어요. ¿Y cómo podrían exterminar a todos los países arabitas que está a su alrededor? 그리고 마지막 전쟁을 향한 준비를 하고 있는 거예요. Ahora se está preparando todo para la última guerra. 그게 다 기록돼 있어요. Todo eso está escrito. 우리는 마지막 끝자락에 삽니다. Nosotros estamos viviendo en el último tiempo. 이 사건을 통해서 전 세계의 이스라엘을 통해서 하나님이 계신 걸 증거해요. Por medio de este acontecimiento se predica la existencia de Dios. 그런데 세상 사람들이 이스라엘 싫어요. 유대인 싫어해요. Pero el mundo no le gusta a Israel. Muchos odian a Israel. 왜? ¿Por qué? 이스라엘 사람들 아주 못됐거든요. Porque los israelitas son malos. 팔레스타인을 전쟁을 해서 막 많은 사람을 죽이죠. Porque están haciendo guerra contra los palestinos y están matando a muchos. 유럽에서는 막 데모 이스라엘. Por eso en Europa no. está haciendo demo hacia Israel. 테러도 하고. También hacen terrorismo. 왜? ¿Por qué? 그래야 그들이 그 땅으로 돌아가요. Así ellos pueden regresar a su tierra. 그것도 예언돼 있어요. Eso también está profetizado. 우리는 마지막 때 예언의 말씀을 다 보는 거예요. En estos últimos tiempos del siglo estamos viendo el cumplimiento de todas las profecías.
Deuteronomio 4:30 읽어주세요. Dice, cuando estuvieres en angustia y te alcanzaren todas estas cosas, si en los postreros días te volvieres a Jehová, tu Dios, y oyeres su voz, 마지막 때에 그들을 회복합니다. en los últimos tiempos lo recupera. 회복됐어요. Se recuperó, 나라를 세웠습니다. se levantó el país, 강한 나라가 됐어요. se formó en un país poderoso. 아르헨티나도 말비나. 영국이 와가지고 말비나 섬 두들겨가지고 뺏겼잖아요. En Israel también está las Islas Malvinas. 말비나. 잉글라테라 기타도 말비나 오너. 그래서 아르헨티나에서는 잊지 말자 말비나. Por eso los argentinos dicen, no nos olvidemos de nuestra isla Malvina. 그런다고 다시 찾을 수 있어요? Pero aunque solamente recuerden sobre la isla Malvina, ¿esa isla regresarían de repente? puede? 그거보다 100배, 1000배 어려운 게 이스라엘 사람들이 그 땅으로 돌아가고 그 나라를 세우는 거예요. Pero algo más difícil, 100 veces o 1000 veces más difícil que eso, es el regreso de los israelitas y la recuperación de Israel. 1948년 5월 14일 날 그게 이루어진 거예요. En 14 de mayo de 1948 se levantó Israel. 한번 보겠습니다. Vamos a mirar esto. 이게 우리 20세기 최고의 기적입니다. Esto es el milagro más grande que hubo en el siglo XX. El país que desapareció del mundo tras ser destruido por Roma en el año 70 después de Cristo. Israel ha restaurado su independencia en 1948 después de pasar una dura vida en sufrimientos y persecución durante 1900 años. El mundo dijo que fue un milagro a esta independencia que se cumplió pasados 1900 años. Como esta historia de Israel no se puede encontrar en la historia de la humanidad. El pueblo estuvo dispersado por todo el mundo, volvió a recuperar su país, perdido tras 1900 años. Sea un religioso o no, dicen que la independencia de Israel fue un milagro. No hay otro ejemplo en la historia de la humanidad en el que un país haya sido destruido y vuelva a independizarse al cabo de 2000 años. Miles de personas dijeron que la independencia de Israel fue un milagro, ya que solo la historia de Israel es la que podría volver a levantar el país tras perderlo 1900 años antes. Pero la independencia de Israel estaba profetizado en la Biblia. El 14 de mayo de 1948, Ben-Gurión declaró la independencia del Estado de Israel en un museo de Tel Aviv. Al final de los años de penuria, se cumplió solamente la larga y esperada independencia de Israel. Todos los medios de comunicación divulgaron rápida e inmediatamente la independencia de Israel. El tiempo transcurrido desde la independencia de Israel en la historia a tan solo 50 años. La independencia de Israel, más que una casualidad en cumplirse hasta tan solo 50 años, sin haber ningún movimiento durante 1900 años. 벌써 70년이 훌쩍 넘었습니다. Ya pasó 70 años desde la independencia de Israel. 마지막 때 돌아올 것이 예언돼 있어요. Y en la Biblia está profetizado sobre su regreso. 여러분 오늘 물 뿌렸는데 내일 주워 담을 수 있어요, 없어요? Digamos que hemos tirado un vaso de agua hacia el piso y el día de mañana podría regresar todo el agua hacia el vaso. ¿Puede recoger mañana? ¿Posible? Imposible. 그거보다 더 어려운 게 이거예요. Algo más difícil que eso es esto. 이사야는 마지막 때 비행기를 타고 돌아올 것을 봤어요. Isaías ya había visto cómo los israelitas regresaban a su tierra.
¿Quién son estos que vuelan como nubes y como palomas a sus ventanas? 어디 육지로 갈 수가 없어요. 전부 다 원수 국가들인데. No se puede ir, no se puede regresar por la tierra, porque todos los países que está a su alrededor son países enemigos. 비행기 타고. Entonces viajaron por aviones. 여기 2600년에 비행기 있어요, 없어요? Pero hace 2600 años, ¿habría avión? 그럼 빨로만. 그대로 돌아왔죠. Y tal como decía la profecía, regresaron a su tierra. 계속 이스라엘 돌아가는 운동이 펼쳐집니다. Y cada vez se está haciendo un movimiento para que se regresen. 사람이 네타냐가 한 사람도 남기지 않고 다 돌아오게 하겠다고 그랬어요. Y Netanyahu dijo que iba a regresar a todos los judíos del mundo hacia Israel. 그래서 이스라엘 돌아오는 운동이 벌어지는 거예요. Por eso, cada vez está ocurriendo movimientos de regreso. 그 운동을 알리야라고 합니다. Y a ese movimiento se le llama movimiento Aliyah. 예레미야에서도 말씀하시고. En Jeremías también dijo, 빨간 거 읽어주세요. la parte roja dice, y de todas las tierras a donde los había arrojado, los volveré, y a su tierra a la cual di a sus padres. 올라 알리야. 돌아가는 거예요. 세계 유대인들이. Todos los judíos del mundo están regresando a su tierra. 에티오피아 유대인들이 돌아가고. Judíos etíopes también están regresando. 프랑시아 유대인들이 돌아가고. Judíos de Francia también regresan a Israel. 우즈베키스탄, Judíos de Uzbekistán, 남아공, judíos de República de Sudáfrica, 에스타도니도스 Estados Unidos, 돌아가고 있는 거예요. cada vez se está regresando judíos hacia su tierra. 우크라이나 담비. Ucrania también. 그들 보니까요 색깔이 다 달라요. Y viendo a los judíos, cada uno tienen diferentes colores de piel. 흑인 유대인, Hay judíos con colores de piel negro, 백인 유대인, también hay judíos con colores de piel blanco, 황색 유대인. también hay judíos con colores de piel amarillo. 왜? ¿Por qué? 수천 년 동안 숨어서 살았던 거예요. Porque durante miles de años estaban dispersados hacia todo el mundo. 돌아와 보니까 색깔이 다 달라. Y cuando regresaron a su tierra, todos tenían diferentes colores. 근데 그들은 Pero 언어는 잊어버리지 않아요. aún así ellos no se olvidaron su idioma. 무슨 언어? ¿Qué idioma es? 에브리오스, 노세 올비다. 그게 다 통해. Por eso todos pueden hablar entre ellos. 예언의 역사예요. 예언의 역사. Es una profecía, es una historia de profecía. 돌아오면 땅이 회복될 것이 예언돼 있어요. 땅이. Y cuando regresaban, está profetizado de que se recuperaría su tierra, 황무지가 un desierto, 옥토가 될 것이다. se convertirá en una tierra fértil. 에스겔 36장은 땅이 회복되는 것이 예언돼 있어요. En Ezequiel capítulo 36 está profetizado de cómo se va a recuperar su tierra. 읽어주세요. Y la tierra asolada será labrada, en lugar de haber permanecido asolada a ojos de todos los que pasaron. Y dirán, esta tierra que era asolada ha venido a ser como huerto del Edén. Y estas ciudades que eran desiertas y asoladas y arruinadas están fortificadas y habitadas. 에덴 동산처럼 바뀔 것이다라고 예언했는데 그 이루어졌어요 지금. Está profetizado, diciendo que se convertirá su tierra como el huerto de Edén. Y esa palabra y esa profecía se cumplió. 이 사람 마크 트윈이라는 사람이 독립하기 전에 이스라엘 땅을 다녀봤는데 풀 한 폭이 없었던 거예요. Mark Twain viajaba por todas las partes del mundo, pero cuando viajó por la tierra de Israel no había nada y era un desierto. 그들이 돌아가서 독립하고 나서 한 평 한 평을 가꿔 가지고 옥토로 만들었습니다. Pero los israelitas labraron en un desierto y lo convirtió en una tierra fértil. 이렇게 De esta forma. 인공위성으로 딱 보면 이스라엘 땅 그 작은 땅만 푸르러요. Si vemos por el satélite, todas las zonas están llenas de plantas y vegetales, solamente en la tierra de Israel. 목사님, 이 물이 아까 거기서 내려오는 땅에서 솟아나는 어디서 나오는 게 아니라 바위에서 땅에서 솟아나오는 사막에서 폭포가 이제 흘러요.
Ahora de un desierto sale cataratas. 저도 가봤어요. Yo también fui a Israel. 2000년 동안 환란이 있을 때는요, 물 한 폭이 하늘에 비도 안 내리고 땅에서 물 하나 없었어요. Durante los 2000 años de tribulación no caía lluvia sobre Israel. 독립하고 나서 땅에서 물이 솟아나요. Pero desde que se independizó Israel comenzó a salir agua desde la tierra. 그 물을 가지고 한 평 한 평 만들어서 이렇게 옥토로 만들었습니다. Y con esa agua comenzaron a labrar toda la tierra de Israel de esta forma. Hermoso, hermoso. Dulce, fruta muy, muy dulce. Vender, explotar las flores. 여러분, 저기 이스라엘이 꽃 수출 1위입니다. 세계에서. Israel es el país número 1 en exportación de flores. 예. 아름다워요. Es muy hermoso. 예. 안 가봤죠? Nunca, todavía no fueron a Israel, ¿no? 예. 전 가봤어요. Yo fui. 거기 있으면요, 전쟁만 없으면 진짜 천국이 여기에요, 천국이. Si no fuera por la guerra, Israel es como un huerto de Edén. 왜 그런 줄 아세요? ¿Sabe por qué? 땅덩어리가 작아요, 작아요. La tierra es muy pequeña. 5시간이면 다, 2시간이면 다 갈 수 있어. En 5 horas, en 2 horas de viaje puedes recorrer a todo el país. 저 헐몬산에서 헐몬, 몬테데 헐몬. Desde el monte de Hermón 거기서 스키 타요, 스키. puede ir puede viajar, 스키. esquí. 아리바 에스키. 아바호, 깔로르. 사계절이 다 있어. Las 4 estaciones están en ese país tan pequeño. 아름답습니다. Son hermosas. 집들을 다 돌로 지어놨습니다. Todas las casas están hechas de piedra. 이게 이루어졌어요. Toda la profecía se cumplió 에덴 동산이 됐습니다. y se convirtió como el huerto de Edén. 에스겔 37장은 뭐냐? ¿Y qué habla el Ezequiel capítulo 37? 자, 그리고 에스겔 37장은 그 민족이 강한 나라가 될 것이 예언되어 있는 거예요. En Ezequiel capítulo 37 está profetizado que Israel se convertiría en una nación fuerte. 읽어주세요. Dice: La mano de Jehová vino sobre mí y me llevó en el espíritu de Jehová y me puso en medio de un valle que estaba lleno de huesos y me hizo pasar cerca de ellos por todo en derredor. Y he aquí que eran muchísimos sobre la faz del campo y por cierto seco en gran manera. Y me dijo: Hijo de hombre, ¿vivirán estos huesos? Y dije: Señor Jehová, tú lo sabes. Hijo de hombre, Ezequiel, Señor llevado en valle, mira, ¿vivirá? ¿El qué dice? Señor, tú lo sabes solo. 에스겔에게 말합니다. Lo dijo a Ezequiel. 10 dice. Dice: Y profeticé como me había mandado, y entró espíritu en ellos, y vivieron, y estuvieron sobre sus pies, un ejército grande en extremo. 2000년 동안 소망 없이 이런 마른 뼈다귀로 사는 거예요. Durante 2000 años sin esperanza vivían como estos huesos secos. 전 세계에 흩어서 학살과 죽임을 당했습니다. Siendo dispersados hacia todo el mundo, fueron asesinados. 이게 이스라엘이라는 거예요, 이스라엘. Eso fue Israel. Estos huesos son la casa de Israel. Destruido. Somos del todo destruidos durante 2000 años. Sí. 그런데 14 dice. Dice: Y pondré mi espíritu en vosotros, y viviréis, y os hará reposar sobre vuestra tierra, y sabréis que yo, Jehová, hablé y lo hice, dice Jehová. 이스라엘 강국입니다. Ahora Israel es un país fuerte, 주변 아랍에서 미사일 쏘면 다 요격해서 다 맞춥니다. Si los países árabes tiran misiles, los destruye a todos los misiles antes que caiga a la tierra. 핵무기가 400개를 가지고 있어요. Tienen 400 armas nucleares. 이란 핵무기 하나 가질래다가 미국이 박살냈잖아요. Irán hacía intentos para tener armas nucleares y Estados Unidos lo destruyó por completamente a su arma nuclear. 핵무기 뺏으려고.
이런 마른 뼈다귀가 살아나는 거예요. Estos huesos secos se vivieron 강한 나라가 됩니다. y se convirtieron en un país fuerte. 지금도 많은 지도자들이 의문이에요. Ahora también muchos países están en duda, 아니 왜 이스라엘이 전쟁하는데 왜 미국이 들어가? diciendo, ahora Israel está en guerra, pero ¿por qué se mete Estados Unidos? ¿Por qué Estados Unidos? 이스라엘 전쟁에 왜 Estados Unidos가 들어가요? ¿Por qué? En la guerra de Israel se pone Estados Unidos. Está controlando. mediante Israel a Estados Unidos. 그러니까 이스라엘이 이거 치고 싶은데 자기 힘으로 안 되니까 미국을 끌어들여서 같이 치는 거예요. Entonces Israel ahora está luchando contra Irán, pero como es difícil de vencer solo, está trayendo a los Estados Unidos. La Casa Blanca en la mano del poder judío. 이거는 사실입니다. 이거는. Esto es una verdad. 사실입니다. El líder del mundo, el judíos. ¿Por qué? Gran inteligencia. 머리가 비상해요. Tienen buenos conocimientos. 왜? ¿Por qué? 그들에게 그 머리를 준 거예요. Porque Dios dio esa sabiduría a los israelitas. 여기 Deuteronomio 24:44 Dice, Él te prestará a ti y tú no le prestarás a Él. Él será por cabeza y tú serás por cola. 머리가 비상하죠? Tienen buena sabiduría. 누가? ¿Quién? ¿Quién son? judíos. 여러분 여기 유명한 사람들이죠. Son personas famosas, ¿no? En común son judíos. Einstein, ¿quién es? judíos. Stephen Jobs, judíos. 또 구글 창시자. El fundador de Google 파세북. 머리가 좋아야 이런 거 만드는 거예요. y el fundador de Facebook también tienen mucha inteligencia para hacer eso. 공통이 유대인들이라는 거예요. Pero lo común de ellos es que son judíos. 노벨상의 25%가 유대인이 받습니다. El 25% de todos los premios Nobel está en manos de judíos. 과학 분야에서는 60%예요. Y 60% en la parte de ciencia 좋은 두뇌, tienen buenas inteligencias 돈. y tienen riquezas. 디네로. 그것도 예언되어 있어요. Todo eso también está profetizado. 유대인들이 돈이 많아. Por eso los judíos tienen mucho dinero. 돈 가지고 트럼프 뒤에서 트럼프 돈 좋아하잖아요. Con dinero, Trump, el presidente de Estados Unidos, le gusta el dinero, ¿no? 트럼프 le gusta dinero o no? Judíos con dinero. Va a atacar, va a invadir a Irán. 이 보세요. Mire, Deuteronomio 8, 7, 10, 8. dice, y digas en tu corazón, mi poder y la fuerza de mi mano me han traído esta riqueza. Si no, acuérdate de Jehová, tu Dios, porque Él te da el poder para hacer las riquezas, a fin de confirmar su pacto que juró a sus padres, como en este día. 곡물 메이저 80%를 다 유대인들의 회사입니다. El 80% de todas las empresas famosas de cereales son de judíos. 우리 아르헨티나에서는 농사 지으면 이제 팔아요. 누구한테? Por ejemplo, en Argentina labran cereales y ¿a quién exporta? 메이저들한테 파는 거예요. 그들이 그걸 사서 전 세계 곡물값을 조정합니다. A las empresas famosas o grandes y esas empresas lo exportan hacia todo el mundo. 세계 유명한 석유 회사 다 유대인들입니다. Todas las empresas famosas de petróleo son de judíos. 여기 우리가 몇 개 아는 거 있죠? Entre ellas hay algunas empresas que conocemos, ¿no? 모빌, Móvil, Gulf, Gulf, 쉐벌 다 쉐벌. 유대인 거예요. todos son judíos. 코카콜라, Coca-Cola, 펩시, Pepsi, 노 마나우. Manao no era riqueza. Solo acá nomás.
펩시, 문디알. 문디알. 여러분 큰 회사들 다 유대인들이에요. Todas las empresas grandes son judíos. 스타벅스, Starbucks 방송, y todas las empresas de noticias 보험, o de seguro, 컴퓨터, de computadora, 자동차 de coches, 다 유대인이에요. todos son de judíos. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 하나님이 그들의 돈 버는 줄 주는 거예요. Porque Dios dio talentos de riquezas. 그리고 그들은 절대 꾸이지 않고 꾸어준다고 돼 있어요. Y en la Biblia dice, prestarás entonces a muchas naciones, mas tú no tomarás prestado. 한 사람이 1000명을 당하는 그 능력을 주셨어요. Y dio poder para que un varón venza a 1000 varones. 가능할까요? ¿Será posible? Aquí dice Josué 23:10 Dice, un varón de vosotros perseguirá a 1000, porque Jehová vuestro Dios es quien pelea por vosotros, como él os dijo. Jehová vuestro Dios es quien pelea por 이스라엘하고 싸우는 거는 하나님하고 싸우는 거와 같은 거예요. Entonces pelear contra Israel es como pelear con Dios, 한 사람이 1000명을 싸우는 거예요. porque un varón perseguirá a 1000. 가능해요? ¿Será posible? 한 사람당 10명 가능해요? Una persona que luche contra 10, ¿es posible? uno, 10. possible o no? a 1000. impossible. 근데 유대인들은 그 일을 하나님이 하셔요. Pero los judíos hacen eso. 산손이 나그토페 한 1000명을 죽이잖아요. Como Sansón que mató a 1000 hombres con una quijada de asno. 여기 보세요. 여기 조그마한 나라예요. 조그마한 나라. Si ven, es un país muy pequeño 아랍은 이렇게 커요. y los países arabitas son tan grandes, 근데 이스라엘을 건드릴 수가 없어. pero no pueden derrotar a Israel. 이스라엘하고 전쟁하면 포로 교환하는데 일당 1000입니다. 1000. Cuando llevan de cautivo a los israelitas, se intercambian cautivos entre un judío con 1000 soldados de arabitas. 독립하고 나서는요 이스라엘을 건드리면 안 돼요. 왜냐하면 하나님을 건드리는 하나님의 눈을 촉범하는 것 같다고 돼 있어요. Por eso, desde que Israel se independizó, no hay que poner en contra de, no se puede poner en contra de Israel, porque Dios está detrás de Israel. 독립하기 전에 이 녹색 지역이 다 팔레스타인이 살았던. Antes de independizarse, toda la parte verde son los lugares donde vivían los palestinos. 지금은 Ahora, 4번 중동 전쟁 걸쳐서 이제 요 서쪽 가자 지구까지 싹 밀어버렸어요 유대인들이. pasando 4 guerras del Medio Oriente, ahora toda la parte blanca son países de Israel. 팔레스타인이 이제 나라가 없어진 거예요. Ahora cada vez se está disminuyendo la tierra de los palestinos. 예언이 돼 있는 거예요. Todo esto está profetizado. 마지막 전쟁도 이스라엘하고 주변 5개 나라와 러시아하고 이스라엘 치러 갑니다. Y también está escrita sobre la última guerra mundial que Israel, que 5 países vendrá a invadir a Israel. 그 마지막 전쟁 전에 무슨 일이 있어야 되냐 이거예요. Entonces, antes de la última guerra mundial, ¿qué debe ocurrir? 러시아를 이제 한번 두들려야 돼요. 러시아. Primeramente, 이란. tiene que levantar a Irán, 이란에 대해서 예언이 돼 있어요. porque la Biblia está profetizado sobre Irán. Jeremías 49:34. Dice, palabra de Jehová que vino a profeta Jeremías acerca de Elam, en el principio del reinado de Sedequías, rey de Judá, diciendo, 다니엘 5:2 dice. vi en visión, y cuando la vi, yo estaba en Susa, que es la capital del reino en la provincia de Elam. Vi pues en visión, estando junto al río Ulai. 이 엘람이라는 나라가 지금의 이스라엘이에요. Elam es el Israel. 지금은 이란이라고 쓰고 있지만 1935년도에는 페르시아였습니다. Ahora están usando el nombre Irán, pero antes era Persia. 페르시아의 고대의 수도가 여기 수산성이라고 돼요. 수산. Y el capital del antiguo Persia fue Susa. 여러분
에스테 성경에 아하스로 왕의 그 여왕이 누구죠? Entonces, en el libro de Esther está escrito sobre el rey Asuero, 아수에로. pero ¿quién es la reina? ¿Quién es? 에스테르, ¿no? 죽으면 죽으리라. Si perezco, que perezca. 하만의 계계 때문에 이스라엘이 다 죽게 생겼어요. Porque por Hamán, todo Israel estaba en peligros de muerte. 그래서 에스텔이 죽으면 죽으리라고 이스라엘을 구원합니다. Por eso Esther dijo, si perezco, que perezca, y con ese corazón salvó a todos los israelitas. 그래서 에스텔이 하만의 계계를 알리고 나서 하만과 관계된 사람은 다 죽였어요. Por eso, todos los que están relacionados con Hamán fueron asesinados. 그러니까 지금은 이란이지만 Entonces, ahora es Irán, 1935년 된 페르시아였어요. pero antes del año 1930 era Persia, 고대에는 y en la antigüedad 엘람이었어요. 엘람. era Elam. 엘람. 그 엘람에 대한 예언이 기록이 되어 있는 거예요. Y está escrita profecía sobre Elam. 이 사람이 레사샤 팔렙이라는 왕입니다. 왕. Este hombre es un rey que se llama Reza Shah Pahlavi. 이 사람이 이란으로 1935년대에 개칭했어요. Este hombre cambió el nombre de Persia a Irán. 이란 국기죠. Esto es la bandera de Irán, ¿no? 녹색은 La parte verde 희망, representa esperanza. 하얀색은 La parte blanca 평화, representa paz. 빨간색은 La parte roja, 용기와 순교. valentía 예, y martirio. 1935년까지는 이란하고 이스라엘하고 전쟁한 일이 없어요. Hasta el año 1935, Persia tenía buenas relaciones con Israel. 아주 좋은 관계였어요. Tenía buenas relaciones. 예, 그 이란에서 석유도 보내주고 Por eso desde Irán le mandaba petróleo a Israel. 이스라엘도 이란의 대사관을 세우고 Y Israel también tenía buenas relaciones contra Persia. 친구 관계였어. 친구. Y tenía una relación de amigo. 근데 요 사람이 딱 등장하자마자 바뀌었어요. Pero desde que apareció este hombre, todo se cambió. 이 사람이 누구냐? ¿Quién es él? 호메인이라는 사람이에요. Se llama Khomeini, 예, 왕정 국가를 폐하고 porque quitó el reinado 종교와 정치를 하나로 만들어 정치 위에 종교를 올려놓은 거예요. y dejó en el mismo lugar la política y la religión. 그래서 이 사람이 최초로 종교 지도자로서 정치까지 통제하는 Por eso era el líder supremo de Irán. 1979년도에 이란의 혁명을 주도합니다. Y fue quien guió la revolución que hubo en el año 1979. 1979년부터 깨져버린 거예요. Entonces la amistad entre Israel y Irán se rompió desde el año 1979. 왜 깨졌을까? ¿Por qué se rompió esa relación? 마지막 전쟁에 이란이 앞잡이 노릇을 하는 거예요. Porque en la última guerra Irán viene a invadir a Israel. 그 전에 Antes, 이제 하나님께서 이란을 두드려야 돼요. Dios tiene que tocar a Irán. 예? 이란이 역사 속에 한 번도 피난길에 간 적이 없어요. Porque Irán durante la historia nunca había escondido o nunca se había escapado. 왜? 중동에서는 이란이 강한 나라예요. Porque en el Medio Oriente Irán es un país fuerte. 예? 종교로 금이 가기 시작하고 이란하고 이스라엘과 원수가 됐습니다. Pero por la religión se rompió la relación que tenía con Israel y se pusieron de enemigos. Jeremías 49:36 dice, 읽어주세요. Traeré sobre Elam los 4 vientos de los 4 puntos del cielo y los aventaré a todos estos vientos y no habrá nación a donde no vayan fugitivos de Elam. 여러분, 이란이 언제 피난 갔어요? ¿Cuándo fue? ¿Cuándo fue esto? 언제? ¿Cuándo? 이제 한 달 됐어, 한 달. Pasó un mes 이 말씀이 이루어진 거예요. 이게. porque se cumplió esta palabra.
지금 막 전쟁이 나니까요. 이란 사람들이 320만 명이 피난길로 삶의 터전을 놓고 도망간다. Porque como hubo guerra en Irán, una gran multitud de Irán se salieron, se escaparon de su país. 그리고 하나님이 이란의 지도자와 그리고 그 정치적인 우두머리 세력을 제거한다고 되어 있어요. Y dijo Dios que eliminaría a los líderes del país. 예, Jeremías 49:37 dice. Dice, y haré que Elam se intimide delante de sus enemigos y delante de los que buscan su vida, y traeré sobre ellos mal. Y el ardor de mi ira, dice Jehová, y enviaré en pos de ellos espada hasta que los acabe. 38. Y pondré mi trono en Elam y destruiré a su rey y a su príncipe, dice Jehová. Aquí dice, destruiré a su rey. ¿Quién es? ¿Quién es? Jomeini. Jomeini lo mató. 무료? 맞도. 호메니 맞도. 또 그 실권자들 맞도. Después a los líderes de Irán también mató. 민세리 또도 맞다랑. 왜? ¿Por qué? 이 예언에 하나님께서 집행하시고 그 다음에 마지막 전쟁으로 이제 들어가는 거야. Porque Dios primeramente cumple su profecía y guía la historia hacia el fin. 예, 이 아들 모츠타바 호메니 이 새로운 정치 지도자, 종교 지도자를 세웠어요. Y ahora se levantó el hijo de Jamenei, Motaba Jamenei. 살아 있는지도 몰라. Ahora ni conocemos si está vivo o muerto, 러시아로 보냈다는 소문이 있어요. porque hay noticias que lo envió a Rusia. 살았는지 죽었는지 한 번도 본 적이 없어. Nadie conoce si está vivo o muerto. 허메네이를 비롯해서 그 지도자들이 다 죽었어요. Y comenzando desde Jamenei, todos los líderes de Irán murieron. 왜? ¿Por qué? 이 38절 말씀 때문에 그래요. Por el versículo 38. 그리고 에스겔 38장은 마지막 때 이루어질 전쟁입니다. Y Ezequiel capítulo 38 son profecías escritas para la última guerra. 이건 우리 그리스도인들이 보지 않아요. Esta historia no entramos los cristianos salvos, 우리는 뭐까지 봤어요? porque ¿hasta dónde hemos visto nosotros? 요거까지 본 거예요. Hemos visto hasta este punto. 에스겔 38장은 Pero Ezequiel capítulo 38 이제 예수님이 오시고 그리스도인들이 다 휴거되고 나서 이루어질 일들인 거예요. habla sobre las cosas que van a ocurrir después de la llegada de Jesús. Después de que Jesús llegue y lleve a todos los cristianos salvos, ocurrirá estas cosas en el mundo. 러시아가 대장이 되고 Rusia 카베사 루시아. pondrá en cabeza 이란이 앞서고 y Irán estará delante. 이번에 이란이 완전히 박살이 났잖아요. Ahora esta vez Irán fue destruido por completamente. 그래서 러시아를 중심으로 5개 나라가 똘똘 뭉치는 거예요. Por eso, aliados de Rusia, 5 países vendrán a invadir a Israel. 에스겔 38:3 dice. Y di, así ha dicho Jehová el Señor, he aquí, yo estoy contra ti, oh Gog, príncipe soberano de Mesec y Tubal, y te quebrantaré, y pondré garfíos en tus quijadas, y te sacaré a ti y a todo tu ejército, caballos y jinetes de todo en todo equipados, gran multitud con paveses y escudos, teniendo todos ellos espadas, Persia, Cus y Fut con ellos, todos ellos con escudo y yelmo, Gomer y todas sus tropas, la casa de Togarma, de los confines del norte y todas sus tropas, son muchos pueblos contigo. 이 곡은 러시아의 꼭대기 산맥의 곡이랍니다. Gog es la cima del monte que está en Rusia. 메섹은 모스크바입니다. Es Moscú, 모스크바의 옛 어원이 메섹이에요. porque el antiguo nombre de Moscú es Mesec. 두발은 러시아의 지방 도시입니다. Tubal es uno de los nombres de las regiones que hay en Rusia. 여기 페르시아, Persia, cambio, se cambio, ¿no? De Persia a Irán. 호메니아, cambio.
aquí Gus, Etiopía, Put, Libia, Gomer, Europa de Este, Turquía, 도갈마, este Turquía. 이 나라가 연합해서 이제 이스라엘 치러 들어가요. Estos países formarán alianza y vendrá a invadir a Israel. 마지막 전쟁입니다. Y eso es la última guerra. 그 전에 지금 하나님이 이 이란을 한번 뚱 두들긴 거예요. Antes de eso, Dios tocó en esta vez a Irán. 보겠습니다. Vamos a ver esto. El profeta Ezequiel advirtió que en los últimos días habrá una gran multitud de ejércitos dirigido por Gog. Va a venir del norte. La mayoría de los investigadores dicen que ese ejército invasor es un ejército reunido por Rusia. El antiguo Mesec es hoy en día la ciudad de Moscú y Tuval, Tobolsk. El profeta Ezequiel también dijo que los países como Persia, que es Irán actualmente, Libia y Etiopía, van a tomar parte en la guerra e intentar destruir Israel. 자, 우리는 마지막 전쟁 앞에 서 있습니다. Nosotros estamos frente a la última guerra. 자, 에스겔 36장 이루어졌어요, 안 이루어졌어요? Todas las profecías de Ezequiel capítulo 36, ¿se cumplió o no? 야, 세라 우에르토에 돼. 야, cambio o no? Sí, uerto에 돼. Ezequiel 37, ¿ya cumplió o no? Sí, ahora fortaleza. 38, tercera guerra mundial. 그 전에 여러분 이 이란을 박살냈잖아요. Antes que pase eso, ahora destruyó a Irán. 이 기적이에요, 기적. Esto es un milagro. 2000년 동안 친구였던 나라가 갑자기 원수가 돼요. Porque los países que eran amigos durante 2000 años, de repente se convirtieron en enemigos. 그럴 수 있어요? ¿Puede pasar eso? 왜? ¿Por qué? 이 마지막 전쟁 스토리 때문에 그런 거예요. Por la historia de la última guerra. 자, 이스라엘 회복된 건 마지막입니다. Entonces, a través de la recuperación de Israel, podemos conocer el fin. 저기서 이제 막 크게 일어나서 아마 불꽃이 튀길 것 같죠? Por ejemplo, comenzando desde Chispa, comenzó a arder el fuego. Todavía. ¿Por qué todavía? ¿Los cristianos estamos predicando o no? Sí, predica. Todavía es segunda venida o no? Sí, por eso no fuego. Un rato va. Golpe, después, tranquilo, Jesús segunda venida. En la noche, continuamos, ¿ya? Eso. Vamos a orar. 하나님 감사합니다. Dios, te damos gracias. 이번에 또 수련회 때 저희들 불러주시고 또 하나님을 올바로 알고 구원받을 수 있는 기회를 주심을 감사합니다. Te damos gracias por llamarnos ante este retiro y por darnos la preciosa oportunidad de recibir la salvación. 우리 각 사람 마음을 하나님께 향해서 구원함을 받기를 원하옵니다. Deseamos que nos dirija nuestros corazones para que podamos recibir la salvación. 도와주옵소서. Ayúdenos. 나머지 일정도 함께 하시고 인도해 주옵소서. Todos los tiempos que nos resten, acompáñenos y guíennos. 예수님의 이름으로 기도합니다. Oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén.